Oh Vater, merci pour ta présence. danke für deine Gegenwart. Merci pour ton onction. Danke für deine Salbung. Merci pour ta nuée. Danke für deine Wolke. Merci pour ta gloire et ta grâce. Danke für deine Herrlichkeit und deine Gnade. Que ton plan Dein Plan se réalise et s'accomplisse. soll sich erfüllen. Et que ce pourquoi tu nous as attirés ici Und das, wieso du uns hierhin geführt hast, arrive parfaitement. uns passiert in Perfektion. Bénis cette église qui nous reçoit. Segne diese Gemeinde, die uns empfängt. Bénis le pasteur Mathieu et son épouse. Segne den Pastor Mathieu und seine Ehefrau. Bénis tous ses collaborateurs. Segne auch alle seine Mitarbeiter. Bénis tous les fidèles de cette assemblée. Segne alle Mitglieder seiner Gemeinde. Bénis cette ville. Segne diese Stadt. Envoie le réveil. Bringe eine Erweckung hinein. Utilise-nous. Nutze uns dafür. Nous lions toute principauté démoniaque au nom de Jésus. Wir binden jede dämonische Kraft im Namen Nous Jesus. présentons la victoire de Jésus Und wir präsentieren ihnen den Sieg devant von le monde de Jesus. ténèbres, Vor dem Wind der Finsternis. devant les incantations, Vor allen negativen Mächten devant und les forces Verfluchungen. du mal, Vor allen bösen Kräften. devant les agents des ténèbres. Vor allen Agenten der La Finsternis. victoire par le sang de Jésus. Der Sieg durch das Blut La Jesu. victoire par la croix de Jésus. Das Sieg durch das Kreuz Et nous Jesu. déclarons que nous sommes plus que vainqueurs Und wir deklarieren, wir sind mehr als par Überwinder. celui qui habite en nous, Weil dieser, der in uns qui est weilt, plus fort que celui qui est ist dans le monde. größer und stärker als der, der in der Welt ist. Bénis ta parole Segne dein Wort. au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Salue ton voisin, salue ta voisine, salue ton Begrüße frère, deinen salue ta Nachbar, sœur. begrüße deine Alléluia. Schwester, begrüße deinen Bruder. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Gelobt sei der Herr. Je vous salue tous au nom de Jésus. Ich grüße euch alle herzlich im Namen Jesus. Qui a été béni hier? Wer war gestern gesegnet? Alléluia. Amen. Qui est venu seulement ce soir? Wer ist nur heute Abend da? Oui, j'ai vu, il y a beaucoup de nouveaux Ich habe venus. gesehen, neue Gesichter sind mitten unter uns. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Gelobt sei der Herr. Mais vous qui êtes loin là-bas, c'est mieux de vous Hier asseoir in ici, der Ecke, comme ça. kommt doch bitte in die Mitte, Je vois, je suis... damit ich allein in eine Richtung schauen kann. Hé, ce que j'ai dit là, ça veut dire tout ça en allemand. C'est ça. Comme ça, je vous vois tous devant. Damit ich euch alle hier in dieser Richtung sehen kann. Je n'ose même pas essayer. Ich will jetzt gar nicht versuchen C'est nachzusprechen, plus dur que de parler en langue. weil es ist schwieriger als in Zungen zu sprechen. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, j'ai un merveilleux message pour un homme, pour une femme. Heute habe ich eine wunderbare Botschaft für einen Mann und für eine Frau. Amen. Amen. Merci encore, Pasteur Mathieu, pour me céder votre chair. Vielen Dank für den Pastor Mathieu, dass er mir die Möglichkeit gibt, Merci vor à euch zu Maman stehen. Yombo, Danke an Mama Jumbo à tous les hommes de Dieu und auch alle Diener des qui Herrn, travaillent avec vous. die mit euch zusammenarbeiten. Merci à Maman Esther Vielen pour Dank. sa présence. An Mama Esther, weil sie heute da Merci à ist. tous mes fils, Vielen Dank an all meine les pasteurs, Söhne, mes filles, Pastoren, meine Compassion, Töchter, Noyau an Gemeinde Compassion. Compassion, God bless you so Noyau much. Compassion, der Herr Je segne vois euch même d'autres qui reichlich. étaient à Düsseldorf qui m'ont suivi Ich ici. sehe sogar zwei Geschwister aus Düsseldorf, Qui die était à heute Düsseldorf, wieder da qui m'a sind. suivi Wer ici? war in Düsseldorf mit uns gemeinsam? Hey, j'ai reconnu même ma sœur. Ich habe sogar meine Schwester wiedererkannt hier vorne. Amen. Soyez bénis. Seid gesegnet. Nous allons nous tenir debout afin de lire la Wir parole de werden Dieu. einmal bitte aufstehen, um gemeinsam das Wort Gottes zu lesen. Le thème de mon message ce soir, Das Thema meiner heutigen Botschaft ist: c'est n'écoute pas la voix du fils aîné. Höre nicht auf die Stimme des Erstgeborenen. Dis à ton voisin, n'écoute pas la voix du fils aîné. Sag es deinem Nachbar, höre nicht auf die Stimme des Erstgeborenen. Ton voisin de gauche, Dein Nachbar auf der linken ton voisin de droite, und dein Nachbar auf der rechten, genau dasselbe. ton voisin de devant, Dein Nachbar vor dir ton voisin de derrière. und auch dein Nachbar hinter dir. Seulement ton voisin qui te sourit. Nur den Nachbar, der dich anlächelt, Dis-lui, n'écoute pas la voix du fils sag aîné. ihm, höre nicht auf die Stimme des Erstgeborenen. Amen. Vous savez que j'ai des origines allemandes. Hein? Wisst ihr, ich habe einen deutschen Ursprung. Ouais, mon arrière-grand-père Mein Urgroßvater, était un Allemand. er war ein Deutscher, Il était militaire. er war ein Militär.
Alors pendant la guerre mondiale, Und im Weltkrieg il est allé en Afrique. ist er dann nach Afrika Il a geflogen. engrossé une Congolaise. Dort hat er eine Kongolesin geschwängert. Ça a donné le père de mon père. Und das war dann der Vater meines Le père Vaters. de mon père a épousé une Africaine. Und dieser hat eine Afrikanerin Ça a donné geheiratet. mon père. Und dann kam mein Mon Vater. père a épousé ma mère. Und mein Vater hat meine Mutter Et je geheiratet. suis là. Und ich wurde geboren. Donc si je cherche bien, Das heißt, wenn ich gut j'ai la recherchiere, famille en Allemagne. habe ich eine Familie hier in Et je peux Deutschland. devenir allemand aussi. Und ich kann auch Deutscher werden. C'est pourquoi je suis clair comme ça. Deswegen bin ich auch so hell. C'est les Allemands qui m'ont donné ça. Das ist mein deutscher Ursprung. Et mes yeux verts. Und meine grünen Augen kommen Ça auch vient daher. des Allemands. Donc soyez les bienvenus chez nous, Das heißt, seid willkommen bei uns en Allemagne. in Deutschland. C'est vrai, non? Das ist doch wahr, oder? En vérité, c'est ça, non? In Wahrheit ist es so. Avant, on nous appelait les rockers, Rauker. C'était ça le nom Vorher de ma wurden famille. wir Hauke genannt, das war unser Nachname. Alors quand Mobutu est venu, il a changé les noms des gens. Und als Mobutu kam, hat er die ganzen Nachnamen verändert. On ne portait plus le nom de Rauker. Wir haben nicht mal den Namen Hauke On a getragen. créé un nom. Ein Name wurde geschaffen. Tunasi, c'est un nom créé. Tunasi ist ein erfundener Ça veut Name. dire nous aussi, on a un blanc. Das heißt, wir haben auch einen Weißen bei On a uns. créé ça Tunasi. Pourquoi il n'y a pas beaucoup de Tunasi? Si tu entends un Tunasi, il a pris ça chez nous. Deswegen gibt es nicht viele Tunasis. Diese, die diesen Namen tragen, Mais die en haben den bei soi, je uns devais m'appeler geklaut. Rauker Marcelo. Ich hätte eigentlich Rauke Marcelo heißen sollen. Amen. Amen. Luc 15, versets 11 à 32. Lukas 15 von Vers 11 bis 32. Il dit encore, un homme avait 2 fils. Le plus jeune dit à son père, mon père, donne-moi la part de mes biens qui doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné, où il dissipa son bien en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays, et il commença à se trouver dans le besoin. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays, qui l'envoya dans ses champs garder les pourceaux. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Étant rentré en lui-même, il se dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Et il courut se jeter à son cou et le baisa. Le fils lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous. Car mon fils que voici était mort, il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé, et ils commencèrent à se réjouir. Or le fils aîné était dans les champs. Lorsqu'il revint et approcha de la maison, il entendit la musique et les danses. Il appela un des serviteurs et lui demanda qu'est-ce que c'était. Le serviteur lui dit, ton frère est de retour, et parce qu'il l'a retrouvé en bonne santé, ton père a tué le veau gras. Il se mit en colère et ne voulut pas entrer. Son père sortit et le pria d'entrer. Mais il répondit à son père, voici, il y a tant d'années que je te sers, sans avoir jamais transgressé tes ordres, et jamais tu ne m'as donné un chevreau pour que je me réjouisse avec mes amis. Et quand son fils est arrivé, celui qui a mangé ton bien, et quand ton fils est arrivé, celui qui a mangé ton bien avec des prostituées, c'est pour lui que tu as tué le veau gras. Mon enfant, lui dit le père, tu es toujours avec moi, et tout ce que j'ai est à toi. Il fallait bien s'égayer et se réjouir, parce que ton frère que voici était mort, et qu'il est revenu à la vie, parce qu'il était perdu, il est retrouvé. Seigneur, bénis ta parole. Herr, segne Vois ta dein parole. Wort. Guide-nous dans cet enseignement. Au nom Lehre de du uns Jésus. durch dieses Wort. Amen. Im Namen Jesus. Prenez Amen. place, s'il Ihr vous könnt plaît. euch wieder setzen, bitte.
Tous mes livres sont disponibles Ich à la habe alle fin meine du culte. Bücher hier dabei, die sind auch zum Vous pouvez vous les Einkauf procurer. möglich. Et dimanche, je vais dédicacer tous les livres qui seront achetés. Und Sonntag werde ich alle Bücher unterschreiben, die gekauft worden sind. N'écoute pas la voix du fils aîné. Höre nicht auf die Stimme des Erstgeborenen. Pour ceux qui suivent ma page YouTube Compassion TV, Für die, die meine Seite Compassion TV auf YouTube verfolgen, j'ai donné un message sur le Père extraordinaire. ich habe ein Wort geteilt über den wundervollen Vater. Et ça, c'est la suite de ce message que je n'ai pas encore donné. Und das ist die Fortsetzung des Donc, Wortes. vous avez la primeur. Das heißt, ihr habt das Privileg, das erste Mal zu hören. Alléluia. Amen. Même le message que j'ai donné hier, Selbst das Wort, das ich gestern gegeben vous habe, avez la primeur. ihr habt dieses Privileg. Alléluia. Cette parole vient de Jésus lui-même. Dieses Wort kommt von Jesus selber. Il y a une Bible que j'aime. Es gibt eine Bibel, die ich sehr liebe. Cette Bible souligne en rouge toutes les paroles de Jésus. Diese Bibel unterstreicht in roter Schrift alles, was Jesus gesagt hat. Ce n'est pas Paul qui parle, Nicht Paulus spricht, ce n'est pas Pierre qui parle, nicht Petrus spricht. c'est Jésus lui-même qui a donné cette parabole. Es ist Jesus selber, der dieses Gleichnis teilte. La parabole, c'est une histoire imagée Das Gleichnis ist eine erfundene Geschichte, qui porte un sens spirituel. die aber einen geistlichen Sinn trägt. Les personnes dont on parle sont fictives. Die Personen, von denen gesprochen sind fiktive Elles Personen. n'existent pas, Sie existieren nicht, mais ce sont des types et des représentations des réalités spirituelles. aber das sind Typen, die geistliche Persönlichkeiten repräsentieren. Lorsqu'il y a une parabole avec le nom de quelqu'un, ce n'est pas une parabole. Wenn es ein Gleichnis gibt mit genannten Namen, dann ist es nicht ein C'est Gleichnis. pourquoi quand on dit que la parabole de Lazare, la résurrection de Lazare, plutôt de la mort de Lazare, du pauvre Lazare, ce n'est pas une parabole, c'est une réalité. Le pauvre Lazare a vraiment existé. Das Gleichnis vom armen Lazarus ist nicht nur ein Gleichnis, was fiktiv ist, aber es ist die Wahrheit. Es ist wirklich passiert. Mais là, ce sont des personnages fictifs. Aber hier geht es um fiktive Persönlichkeiten. On nous parle dans ce texte In diesem Text, de 3 Bibeltext, personnes wird uns über 3 Personen erzählt et même de 4 personnes. oder sogar 4 Personen. Il y a le Père, Es gibt den Vater, il y a le Fils es gibt prodigue, den Sohn, den verlorenen Sohn, il y a le Fils aîné, es gibt den erstgeborenen il y a Sohn aussi le serviteur. und es gibt den Diener. Alléluia. Amen. La Bible nous dit qu'un père riche Die Bibel spricht von einem reichen Vater. avait 2 fils. Er hatte 2 Söhne Le fils cadet est venu vers lui und der jüngste Sohn kam auf ihn zu, pour demander son héritage. nach seinem Erbe zu fragen. Vous savez, lorsque ton fils te demande l'héritage pendant que tu es vivant, c'est une insulte. Wisst ihr, wenn dein Sohn dich nach deinem Erbe fragt, obwohl du noch lebst, ist es eine Beleidigung. C'est un manque d'amour. Das ist eine fehlende Liebe, die gezeigt Ça révèle que wird. cet enfant aimerait que tu meurs. Das heißt, dieses Kind will damit sagen, es möchte, dass du stirbst. Et je ne pense pas qu'un enfant normal peut demander à son père son héritage pendant que son père est vivant. Und ich denke, ein normales Kind kann niemals so handeln, seinem Vater nach seinem Erbe zu fragen, während er Ça noch prouve lebt. d'abord que tu es un paresseux. Das zeigt, du bist faul. Alléluia. Amen. Et que tu ne te bats pas toi-même. Und dass du dich selber durch das Leben Et ça prouve durchkämpfst. aussi que tu aimes beaucoup le matériel. Und dass du das Materielle sehr liebst. Et cet enfant aimait beaucoup le matériel Und dieser Sohn liebte das Materielle sehr. et il était immature. Und er war sehr unreif. Il vient demander à son père Er kommt zu seinem Vater son héritage und bittet ihn um sein Erbe, pendant que le père est vivant. während der Vater noch lebt. C'est une mauvaise demande. Das ist eine schlechte Bitte. Et moi, si mon fils me demande son héritage pendant que je suis vivant, Und wenn mein Sohn mir das antun würde, mich nach seinem Je Erbe lui zu fragen, donnerai obwohl pas. ich lebe, würde ich es ihm nicht qu'il aille geben. m'accuser comme il veut. Er kann mich Qu'il sogar fasse même des marches. anklagen. Er kann sogar zum Je ne Gericht donnerai gehen. pas. Ich werde ihm das nicht C'est geben. moi qui ai travaillé. Ich habe Même si j'ai gearbeitet. mis son nom, Auch wenn sein Name auf dem C'est à moi. Testament steht, es gehört immer il noch aura mir. ça à mes conditions. Er wird es haben unter meinen Konditionen. Mais ce père n'est pas comme moi. Aber dieser Vater ist nicht wie ich. Ce père exauce une mauvaise prière. Dieser Vater nimmt ein böses Gebet an. Il exauce une mauvaise prière. Er erhört dieses böse Gebet. Et d'ailleurs, Und noch schlimmer, une mauvaise décision. eine schlechte Entscheidung. Parce que lorsque tu es un père, tu connais tes enfants. Weil wenn du ein Vater bist, kennst du deine Kinder. Tu sais que celui-ci est mûr et celui-là est immature. Du weißt, dieser ist reif und dieser ist unreif. Malgré cela, il lui donne. Und obwohl er das wusste, hat er ihm trotzdem sein Erbe gegeben. Mais il ne donne pas seulement au fils cadet. Aber er gibt es nicht nur den jüngsten Dans Sohn. cette histoire, souvent, on met tout sur le fils cadet. In dieser Geschichte sprechen wir oftmals über den jüngsten Sohn, Mais il donne aussi au fils aîné. aber er gibt
gibt es auch dem älteren Sohn. Le fils aîné n'a pas demandé l'héritage, Der Erstgeborene hat nicht nach seinem Erbe gefragt. mais la Bible dit il partagea aux deux. Aber die Bibel sagt uns, er teilte es unter beiden La auf. première des choses que nous pouvons capter dans ce texte, Das Erste, was hier unsere Aufmerksamkeit c'est que anziehen le sollte, Père représente Dieu, vous savez déjà. der Vater repräsentiert Gott. Ich glaube, das wisst ihr bereits. Dieu ne te gardera pas près de lui de force. Gott wird dich niemals zwingen, in seiner Nähe zu bleiben. Alléluia. Amen. Ces passages nous révèlent une chose, Dieser Bibeltext offenbart uns que eins. Dieu ne fait pas de nous ses prisonniers. Gott macht aus uns nicht seine Gefangenen. Le jour où tu décides de partir, An dem Tag, wo du dich entscheidest zu Dieu te gehen, laissera partir. wird Gott dich gehen lassen. Cet enfant a fait une mauvaise prière, Dieser Sohn hat ein schlechtes Gebet une geführt. mauvaise demande, Eine schlechte Bitte. mais le Père Aber der Vater l'a laissé faire. hat ihm handeln Il a lassen. même laissé, il a donné même un fils aîné. Er hat es sogar dem Erstgeborenen gegeben, Le das fils Erbe. cadet prend et part, Der jüngste Sohn nimmt sein Erbe und mais le geht. fils aîné prend et reste. Aber der ältere Sohn nimmt sein Erbe und Tu es bleibt. libre de prendre et de partir. Du bist frei, das Erbe zu nehmen Et und zu tu es gehen. libre de prendre et de rester. Und es auch zu nehmen und zu bleiben. Si Dieu te guérit, Wenn der Herr dich tu es heilt, libre après ta guérison d'aller vivre dans l'impudicité. bist du frei zu gehen und der Unzucht zu Et tu es aussi leben. libre d'utiliser ta santé pour servir Dieu. Und auch deine Gesundheit zu nutzen, um Gott zu Dieu ne dienen. force personne. Gott zwingt niemanden. Aucun de nous n'est forcé de venir ici ce soir, Niemand wurde gezwungen, hierher zu ni de kommen. revenir demain. Oder auch morgen wieder Nous ne zu sommes kommen. pas des esclaves. Wir sind keine Et Sklaven. si même nous sommes des Und esclaves, wenn wir sogar Sklaven nous sommes sind, des esclaves volontaires. sind wir Sklaven mit einem freien Le Willen. Seigneur ne veut pas avoir un peuple qui est forcé à l'aimer. Der Herr möchte kein Volk, das Le gezwungen ist, ihn Seigneur zu veut avoir lieben. un peuple qui est libre de l'aimer. Er möchte ein Volk, das frei ist, ihn zu lieben. Quittez cette vie chrétienne où les choses sont forcées, Das christliche Leben zu verlassen, Où il was faut qu'on Sachen vous gezwungen oblige. sind, wo du gezwungen où il bist, faut Dinge que le zu pasteur tun, te suive, wo der Pastor dir où immer il faut qu'on hinterherlaufen te muss, contrôle. wo man dich immer wieder kontrollieren Ce n'est muss. pas la pensée divine. Das war nicht der göttliche Le Gedanke. fils décide de partir Der Sohn entscheidet sich et zu le gehen. Père lui dit pars, Und der Vater sagt, okay, même geh. si dans son cœur, Auch wenn in seinem Herzen, il savait que cet enfant va s'égarer. er wusste, dieser Sohn wird verloren gehen. Mais Dieu sait Aber Gott que weiß, lorsque quelqu'un décidait de partir, wenn eine Person sich entscheidet zu même si gehen, tu le gardes, auch wenn du ihn aber bei dir il est bewahren déjà möchtest, parti. er ist bereits gegangen. Alléluia. Amen. Et cet enfant s'en va. Und dieses Kind geht. La Bible précise une chose. Die Bibel sagt uns eins ganz Le genau. Père lui donna, Der Vater mais lui ramassa. gab ihn, aber er hat es Après avoir aufgehoben. ramassé son héritage, Nachdem er sein Erbe aufgehoben hat, il le dissipa. ist er Tout ce gegangen. que tu ramasses, tu le dissiperas. Alles, was du aufhebst, Mais hat tout eine ce que andere tu Wirkung. amasses, tu le garderas. Aber alles, was du bekommst, das bewahrst Tout du. ce que tu ramasses, tu le dissiperas. Alles, was du aufheben willst, wirst du eines Mais Tages tout ce verachten. que tu amasses par le travail, tu le garderas. Aber das, was du durch deine Arbeit bekommst, Vous wirst allez du voir que le bewahren. fils aîné était dans le champ. Das heißt, der Sohn war auf dem C'était Feld. un bosseur, c'était un travailleur. Er hat gearbeitet, der ältere Lorsqu'on Sohn. lui donne son héritage, il reste. Und als man ihm sein Erbe gab, ist er Mais le fils geblieben. cadet, c'était un jouisseur. Aber der jüngste Sohn, der war jemand, der viel gefeiert Une hat. fois qu'il a eu, Als er sein Erbe Il bekommen est hat, parti. ist er sofort gegangen. et comme il ne connaissait pas la valeur de l'argent, Und wer das Wert des Geldes nicht il ne connaissait kannte, pas la valeur des choses, er kannte das Wert il der les a Dinge nicht, dissipés. hat er es ausgegeben. Des fois, tu veux que Dieu te bénisse directement. Manchmal willst du, dass der Herr dich sofort segnet Et tu es étonné qu'il t'amène progressivement. und du bist erstaunt, es passiert Schritt für C'est parce que Schritt. Dieu veut que tu apprennes la valeur des choses. Es ist, weil der Herr möchte, dass du die Werte Dieu der Dinge veut que tu kennenlernst. puisses garder ce qu'il te donne. Er will, dass du das bewahrst, was er dir Dieu gibt. veut qu'il t'apprendre l'économie. Gott will dir beibringen zu Dieu veut sparen. t'apprendre la gestion. Er will dir beibringen, besser Dinge zu Dieu n'est handeln. pas qu'un père, il est aussi un pédagogue Gott ist nicht nur ein Vater, er ist auch ein qui Pädagoge. t'enseigne comment avoir la bénédiction et garder la Er bénédiction. belehrt dich, wie du den Segen bekommst und wie du den Segen bewahrst. Et cet enfant n'était pas prêt à atteindre ce niveau de bénédiction. Und dieses Kind war nicht bereit, dieses Etat an Mais Segen il zu erreichen, ramassa. aber er hat es trotzdem Et il genommen dissipa und er hat alles ausgegeben dans la débauche. in der Unzucht. Il alla donner l'argent aux femmes Er ging und nahm das Geld und gab es den Frauen, afin de coucher avec elles. um mit ihnen zu schlafen. Tout le travail que son père a fait, Die ganze Arbeit, die sein Vater getan hatte, tout ce qu'il a fait pour lui, alles, was der Vater für ihn getan la seule hatte, chose que lui attendait, das Einzige, was er erwartete, c'est avoir l'argent war es, Geld zu haben, pour donner aux femmes. um es den Frauen Un weiterzugeben. insensé, So sinnlos, loin du Père, weit weg vom tu te Vater. retrouveras dans la Du débauche. wirst weit weg sein, Loin du Père,
weit vom tu te Vater, retrouveras dans la saleté, wirst du dich im Dreck loin du wiederfinden. Père. Weit weg vom Tu te Vater retrouveras esclave. wirst du dich als Sklave wiederfinden. J'aimerais vous dire Ich ceci. möchte euch heute eins Lorsque tu sagen. t'éloignes de Dieu, Wenn du dich von Gott parce entfernst, que Dieu t'a béni, weil der Herr dich parce que gesegnet Dieu t'a hat, donné l'intelligence, weil der Herr dir eine Intelligenz parce que gegeben Dieu hat, t'a donné la beauté, weil der Herr dir eine parce Schönheit que Dieu gegeben t'a hat, élevé, weil der Herr dich erhoben tu vas hat, tout détruire. wirst du alles Tu vas zerstören. tout Du wirst détruire. alles Tu vas zerstören. tout Du wirst détruire. alles Il zerstören. n'y a de la vie qu'auprès du Père. Es gibt nur Leben in der Il Nähe n'y a des de la vie Vaters. qu'auprès du Es Père. gibt nur Leben in der Nähe des Toute Vaters. bénédiction loin du Père devient une malédiction. Jeder Segen außerhalb des Vaters wird zum Fluch. Toute élévation loin du Père devient une malédiction. Jede Erhebung weit weg vom Vater wird zum Fluch. Et il dissipe tous les biens. Und er hat alles ausgegeben, sein ganzes Et la Erbe. Bible nous dit ceci. Und die Bibel sagt uns Tout eins: d'un coup, la famine a commencé dans ce pays. plötzlich begann die Hungersnot in diesem Et Land. il se retrouve dans le besoin. Und er befindet sich in einem Bedürfnis. Et quand il se retrouve dans le besoin, Und als er diese Not lui hatte, qui est un fils de riche, ein Sohn eines reichen va Mannes, chercher le travail geht und sucht nach auprès Arbeit d'un étranger. bei einem Ausländer. Lui qui est juif Er selber war Jude. va chercher le travail Er geht und sucht nach auprès d'un Arbeit païen. bei einem Heiden. Le péché ne fait jamais monter. Die Sünde bringt dich niemals nach oben. Le péché fait toujours descendre. Die Sünde bringt dich immer nach unten. Personne ne monte en péchant. Niemand steigt, wenn er sündigt. On descend toujours en péchant. Man fällt nur, wenn man Chaque sündigt. fois que tu pécheras, Jedes Mal, wenn du sündigen tu ne wirst, monteras pas. du wirst niemals Mais tu hinaufsteigen, descendras. aber du wirst immer Lui qui était le herabsteigen. fils dans la maison Der war ein Sohn est in einem devenu Haus. serviteur d'un païen. Er wurde Diener von einem Lui Heiden. qui avait tout Der alles a hatte, commencé à désirer manger la nourriture, les carouges des cochons. hatte Hunger danach, das Schweinefutter zu essen. En Israël, le cochon, c'est un animal impur. In Israel waren Schweine als On unrein ne mange angesehen. pas le cochon chez les Juifs. Man isst keine Schweine bei Mais den lui Juden. a commencé à désirer manger la nourriture des choses qu'on ne mange pas. Aber er wollte die Nahrung für etwas essen, das man normalerweise nicht isst als Jude. Il est devenu moins qu'un cochon. Er wurde weniger als ein Schwein. Lorsque tu vas loin de Dieu, Wenn du weit weg vom tu Herrn seras bist, moins qu'un cochon. dann wirst du weniger sein als ein Et le Schwein. cochon représente le païen. Und der Schwein symbolisiert den Car le Heiden. païen, c'est un homme animal. Weil der Heide ist ein menschlicher, Lorsque ein tu es tierischer chrétien et Mensch. tu vas loin de Dieu, Wenn du ein Christ bist und dich von Gott tu seras entfernst, moins qu'un païen. bist du weniger als ein C'est Heide. pourquoi les chrétiens rétrogrades Deswegen die Christen, die sont zurückgehen, plus malheureux que les chrétiens, que les païens plutôt. sind unglücklicher als die Heiden. Un homme qui a connu Dieu Ein Mann, der Gott kannte et qui l'a abandonné und hat ihn verlassen, est plus malheureux ist noch qu'un unglücklicher païen qui n'a jamais connu Dieu. als ein Heide, der Gott Il a niemals kannte. commencé à désirer la nourriture des cochons. Er wollte, dass die Nahrung der Il Schweine est devenu essen. moins qu'un cochon. Er wurde weniger als ein Schwein. Il est devenu un esclave. Er wurde ein Sklave. Le péché rend esclave. Die Sünde bringt dich dazu, ein Sklave Tu zu vas sein. dire, je vais commencer aujourd'hui Du wirst sagen, ich werde heute et je anfangen vais m'arrêter demain. und morgen Mais aufhören. le péché ne fonctionne pas comme Aber ça. so klappt es nicht mit der Lorsque Sünde. tu commences le péché, Wenn du mit der Sünde einmal le beginnst, but du péché, das Ziel der c'est Sünde faire de toi son ist esclave. aus dich einen Sklaven Que zu tu machen. commences, Dass du mais que tu anfängst, n'arrêtes aber jamais. niemals Que tu aufhörst. commences Dass du et que tu anfängst deviennes addict. und dass du davon Que tu süchtig commences wirst. Dass du et que tu deviennes anfängst un prisonnier. und dass du ein Que Gefangener tu davon commences wirst. Dass du et que tu anfängst n'arrives pas à t'arrêter. und dass du nie mehr schaffst aufzuhören. Détrompe-toi, mon frère. Détrompe-toi, mon frère. Betrüge dich nicht selbst. Toi qui dis, je vais Du essayer sagst, ich werde es et puis je versuchen vais m'arrêter. und dann werde ich Qui te aufhören. dit que tu sauras t'arrêter? Wer sagt dir, du wirst es schaffen Ceux qui sont aufzuhören? aujourd'hui des drogués Die heute ont drogensüchtig commencé sind. par une petite piqûre. Haben mal eins angefangen mit einer kleinen Aujourd'hui, ils ne peuvent Spritze. pas dormir sans la drogue. Und heute können sie ohne Drogen nicht Ceux mehr qui ont schlafen. commencé Die angefangen avec haben l'alcool comme une blague, mit dem Alkohol wie ein aujourd'hui ils Spaß. perdent tout leur argent dans Heute l'alcool. verlieren sie all ihr Geld im Ceux qui sont Alkohol. aujourd'hui des prostituées Die heute Prostituierte ont sind, commencé seulement un jour haben eines Tages mal donné son angefangen, corps pour un peu d'argent. ihr Körper zu geben Mais für ein bisschen aujourd'hui, Geld. elles sont dans des vitrines, Aber heute sind wir sie in Vitrinen. exposées comme des poupées. Sie werden veranschaulicht wie Fais Puppen. attention. Pass Ce auf. péché que tu as Die commencé Sünde, mit der du begonnen va te hast, rendre prisonnier, sie wird dich zum va Gefangenen te rendre machen. esclave, Sie wird dich zum Sklaven va te machen. rendre prisonnier. Sie wird dich zum Gefangenen Lorsqu'il machen. ramassait
als er sa richesse, sein Erbe il genommen ne hat, pouvait savoir wusste er gar le plan nicht, que le diable avait contre lui. welcher Plan der Il Feind était gegen ihn content hatte. de ramasser. Er freute sich, sein Il Erbe zu avait beaucoup de nehmen. biens dans les mains. Er hatte plötzlich so viel Mais Geld il in ne seinen pouvait pas Händen. voir Aber er wusste le nicht, futur was ihn in der que le Zukunft diable lui réservait. erwartet, die vom Lorsque Feind tu geplant commences la vie ist. de péché, Wenn du dein Leben der tu Sünde es dans beginnst, la joie, bist du in mais tu ne Freude. vois pas Aber du siehst le nicht futur die que le Zukunft, diable te réserve. die der Feind für dich Un geplant esclave. hat. Ein Un Sklave zu esclave. sein. Ein C'est Sklave ce que zu le diable sein. veut faire de toi. Das möchte der Feind aus dir machen. Et j'aime une chose. Und ich liebe eins. Cette histoire ne s'arrête pas là. Diese Geschichte hört dort nicht auf. Et c'est Jésus lui-même qui parle. Und Jesus selber ist am La Bible Sprechen. nous dit, étant arrivé dans la profondeur de la misère. Die Bibel sagt, angekommen in seiner tiefsten Car Not. lorsqu'un homme tombe dans un trou, Weil wenn ein Mensch in ein Loch il fällt, finit toujours par atteindre le fond. kommt er immer noch Et puis il tiefer. doit remonter. Aber er muss wieder Je hoch. prie qu'un homme ce soir atteigne le fond du Ich trou. bitte, dass eine Person Et heute qu'il am Ende puisse des dire, je Loches dois ist remonter. und sagt, ich muss wieder Je prie que hinauf. quelqu'un atteigne le mur. Ich will, dass eine Person Et qu'ils soient ankommt, an die obligés Wand kommt d'avancer. und gezwungen ist, nach Je vorne prie zu que le gehen. Saint-Esprit te pousse Ich will, dass der Heilige au Geist dich voranbringt, bout, zum afin Ende que tu prennes une bringt, décision. damit du endlich eine Entscheidung Bible fällst. nous dit, Die Bibel sagt uns, étant entré en lui-même. als er in sich selber hineinging, Étant entré en lui-même. als er in sich selber hineinging, Il est important d'entrer en soi-même. es ist wichtig, in sich hineinzugehen. Nous sommes devenus tellement extérieurs aujourd'hui. Wir sind machen alles noch Tout le oberflächlich temps nos heutzutage. téléphones. Immer am Handy, Tout le temps en train de causer. immer mit anderen am Tout le temps en train Reden, de regarder des vidéos. immer da Videos Tout le temps en train de anschauen. suivre des choses. Wir verfolgen andere Nous Dinge. n'avons pas le temps Wir haben nicht mehr die Zeit, d'entrer en nous-mêmes. in uns selbst Pour hineinzugehen. entrer en soi-même, In sich il selbst faut des moments de hineinzugehen, silence. braucht man einen Moment der Pour Ruhe. entrer en Um soi-même, in sich selbst il faut des hineinzugehen, temps de méditation. braucht man eine Zeit der Pour entrer en Meditation. soi-même, Um in sich selber il faut des temps de hineinzugehen, braucht concentration. man eine Zeit der Pour Konzentration. entrer en soi-même, Um in sich selbst il faut des hineinzugehen, temps pour faire un bilan. braucht man die Zeit, um eine Il Bilanz zu fit machen. un bilan. Und er machte das. Comment je suis arrivé là? Wie bin ich an diesen Punkt Qu'est-ce qui gekommen? arrive? Was passiert Je suis en gerade? train de désirer la nourriture de cochon. Ich habe Hunger nach das Essen der Alors que Schweine. les mercenaires de mon père Obwohl die Knechte meines ont de la Vaters nourriture. Essen haben. Moi qui suis fils de la maison, Und ich bin ein Sohn des je Hauses. désire la nourriture de cochon. Ich möchte das Essen der Comment Schweine je zu suis mir nehmen. arrivé Wie là? bin ich bloß an diesen Punkt Je prie gekommen? que Dieu t'amène à te poser cette Ich question. bitte, dass der Herr dich zu dieser Comment Frage tu es führt. arrivé là? Wie bist du an diesen Comment Punkt tu es arrivé gekommen? dans cette Wie situation? bist du in die Situation Dans ce gelandet? niveau de péché, In diesem Niveau der dans ce Sünde. niveau de In déchéance, diesem Niveau dans ce niveau d'esclavage. der Sklaverei. Comment je suis arrivé là? Wie bin ich da Et gelandet? il dit en lui-même, Und er sagt zu sich selbst, j'irai. ich gehe. Il n'est pas encore allé, Er ist noch mais nicht il dit, gegangen. Aber j'irai. sagt, ich gehe wieder Et je zurück. dirai à mon Père, Und ich werde meinem Vater j'ai péché sagen, contre le ciel ich habe gegen den Himmel et contre gesündigt toi. und gegen dich. Je ne suis pas digne d'être appelé ton Ich fils, bin es nicht würdig, dein Sohn mais genannt zu traite-moi comme werden. l'un de tes Aber mercenaires. behandle mich wie einen deiner Il Knechte. prépara la prière. Er hat dieses Gebet Il vorbereitet. prépara la Er prière. hat dieses Gebet Et il dit, quand vorbereitet. je vais rencontrer mon Und er Père, sagt, wenn ich meinem Vater je vais begegne, demander pardon. werde ich ihn um Vergebung Mais bitten. lorsque vous étudiez cette prière, Und wenn ihr dieses Gebet nochmal elle n'est pas analysiert, bonne. es ist kein gutes Elle n'est Gebet. pas parfaite. Es ist kein perfektes Lorsque Gebet. vous étudiez cette Wenn histoire du diese Geschichte nochmal et cette studierst intention, und diese elle n'est Intention, pas bonne. sie war nicht gut. Pourquoi? Wieso? Il ne rentre pas parce qu'il a besoin du Père. Er geht nicht zurück, weil er seinen Vater braucht. Il ne rentre pas parce que le Père lui manque. Er geht nicht zurück, weil sein Vater ihn Il ne fehlt. rentre pas parce qu'il a besoin de papa. Er geht nicht zurück, weil er seinen Vater Il braucht. rentre parce qu'il a faim. Er geht zurück, weil er Hunger hat. S'il n'avait pas eu faim, il n'allait pas rentrer. Wenn er keinen Hunger hatte, würde er niemals zurück zu seinem S'il Vater avait tout, wollen. il n'allait pas rentrer. Wenn er alles hatte, würde er niemals Il est zurück wollen rentré zu pour seinem des Vater. intérêts. Er wollte zurück aus eigenem Mais Interesse. malgré qu'il est rentré pour les Und intérêts, obwohl er zurückging aus eigenem oh, Interesse, je commence à prêcher ich maintenant. fange jetzt erst an zu Malgré qu'il est predigen. rentré pour les Weil er intérêts, zurück aus seinem eigenen Le Interesse, Père l'a der reçu. Vater hat ihn trotzdem J'aimerais dire à empfangen. quelqu'un, Ich möchte einer Person même si hier tu es sagen, venu ici auch wenn du pour hier des bist, mauvais buts, aus schlechten le Père te Intentionen, reçoit der Herr empfängt et il va dich changer ta trotzdem vie. und er wird dein Leben Moi, j'étais verändern. allé à l'église Ich ging in die pour Gemeinde, draguer une fille. um ein Mädchen
Mädchen Et je me suis anzumachen. converti. Und ich habe mich dort Toi, tu es bekehrt. venu peut-être pour le mariage. Du bist gekommen für Et die tu vas Ehe. te convertir. Und du wirst dich Toi, tu es venu bekehren. pour la Du bist guérison. gekommen, um Et geheilt tu zu vas te werden. Aber convertir. ich glaube, du wirst Toi, dich tu es venu pour bekehren. la bénédiction. Du bist gekommen für die Segnung Ce des qui est Herrn. important, Aber das, c'est was de rentrer zählt, auprès du ist Père. es, zurück zum Donne-moi la Vater main, zu je vais te gehen. Gib mir ein Amen. Alléluia. Amen. Oh, toi, tu es venu à Dieu parce que tu es malade. Tu Du veux que kannst j'aille zu chez les Gott, féticheurs? weil du krank bist. Soll ich zu einem Hexer Et gehen? toi, tu viens à l'église parce que tu as des problèmes. Que j'aille chez le diable. Hein? Du kommst in die Gemeinde, um geheilt zu werden. Soll ich jetzt zum Même Feind si gehen? ce n'est pas un but parfait. Auch wenn es kein perfektes Au Ziel moins, ist, je was suis du allé hast. chez Dieu. Aber ich bin bei Gott. Même si ce n'est pas un but très élevé. Auch wenn es kein Au moins, erhöhtes je Ziel suis allé chez ist. Dieu. Ich bin bei Gott. Ne chassez pas les gens qui viennent à l'église même pour demander. Vertreibt niemals Leute aus der Gemeinde, die nur kommen, Parce um que zu quand ils bitten. viennent demander, il va quand même écouter la parole. Weil wenn sie Ensuite, il va se kommen, um zu convertir. bitten, werden sie das Wort trotzdem hören und den Herrn dennoch Donne-moi l'Amen. empfangen. Gib mir ein Amen. Josué a fait une mauvaise prière, mais Dieu l'a exaucé. Joshua macht ein falsches Gebet, aber der Herr hat ihn Il trotzdem a erhört. demandé que le soleil s'arrête. Er wollte, dass die Sonne aufhört, sich Parce zu qu'il avait drehen. l'ignorance, il pensait que c'est le soleil qui tourne autour de la terre, alors que c'est la terre qui tourne autour du Weil soleil. er dachte, die Erde dreht um die Sonne, aber es ist andersherum Mais Dieu qui gewesen. connaît les choses l'a exaucé en arrêtant la terre. Aber der Gott, der die Dinge kennt, hat ihn erhört, indem er die Erde gestoppt hat. Et le fils est venu pour de mauvaises raisons. Und der Sohn kam für eine schlechte Mais Dieu avait des bonnes raisons. Aber der Herr hatte eine gute Intention. Je sens que j'ai dit trop de choses. Calmez-vous un Ich peu plus. spüre, ich habe zu große Dinge Donne-moi gesagt. la main, Bleib je vais ein parler. bisschen ruhig. Gib mir ein Amen, damit ich reden kann. Il est venu pour de mauvaises raisons. Er kam mit einer schlechten Ce n'est pas qu'il Intention. aimait le Père. Es ist nicht, dass er den Vater liebte. Il avait faim. Er hatte einfach nur Hunger. Il avait faim. Er hatte einfach nur Hunger. Il était devenu bizarre. Er war komisch geworden. Il dit, je Er sah rentre chez seltsam Papa. aus. Ich gehe zurück zu meinem Vater. Il rentre chez papa Er geht zurück zu seinem Vater avec une prière légaliste. mit einem Gebet, das Prière nicht, ganz légaliste. das nicht ganz legal war. Ça veut dire quoi? Das heißt, Comme j'ai trahi papa, da ich meinen Vater betrogen je habe, ne suis plus digne d'être son fils. bin ich mal würdig, sein Sohn Maintenant, zu je vais sein. être serviteur. Jetzt möchte ich sein Knecht Ce n'était sein. pas la doctrine du Père. Das war nicht die Lehre des C'était la Vaters. doctrine du fils aîné. Das war die Lehre des Erstgeborenen. Comme j'ai fait le mal, Da ich das Schlechte getan je ne serai habe, plus fils. werde ich kein Sohn mehr sein. Et il dit, Und er sagt, je lui dirai, ich werde ihm j'ai sagen, péché contre le ciel, ich habe gegen den Himmel contre gesündigt, toi. gegen dich. Je ne suis plus digne d'être ton Ich bin fils. nicht mehr würdig, dein Sohn zu Traite-moi sein. comme l'un de tes serviteurs. Behandle mich wie einen deiner Knechte. La Bible nous dit, Und die Bibel sagt uns, lorsque seulement als Noah il a commencé à venir, anfing, seinen Weg le anzugehen, Père le vit. der Vater sah ihn De vom loin. Weiten. Vom Weiten sah Ça er veut dire ihn. quoi? Das heißt was? Tous les jours, le Père sortait dehors pour scruter l'horizon. Jeden Tag war der Vater draußen auf seinem Sohn zu warten, dass Depuis er wieder que tu es zurückkommt. rentré dans le monde, Dieu scrute l'horizon. Seit du in der Welt bist, schaut der Herr in der ganzen Depuis que Welt tu as herum. abandonné Dieu, Dieu t'attend. Seit du Gott verlassen Dieu hast, er t'attend. schaut, wo du bist. Lundi, Er schaut Montag, mardi, Dienstag. aujourd'hui il t'attend. Heute Il wartet dit, er auf est-ce qu'il dich. est venu? Er sagt, ist er wieder Marcelo continue à zurückgekommen? prêcher, continue à Marcelo, predige prêcher. weiter. Il doit revenir. Marcelo, predige weiter. Er wird Oh my zurückkommen. God. Dieu n'oublie jamais les gens qui l'abandonnent. Gott Hey. verlässt niemals die, die ihn verlassen. Er Même si vergisst vous sie connaissez nicht. un homme de Dieu qui a abandonné Dieu, Dieu ne l'a pas oublié. Auch wenn du einen Mann Gottes kennst, der Gott verlassen hat, Gott hat Si ihn dans nicht cette église, vous vergessen. avez quelqu'un qui a quitté l'église, Dieu ne l'a jamais oublié. Wenn ihr jemanden kennt aus der Gemeinde, der Gott verlassen hat, Vous, Gott hat ihn nicht vous l'avez vergessen. oublié. Ihr habt ihn Mais vielleicht Dieu vergessen. Aber Gott, scrute l'horizon. Gott schaut, wo er Scrute bleibt. l'horizon. Er schaut, wo Scrute er l'horizon. bleibt. Er Quand schaut, est-ce wo qu'il er reviendra? bleibt. Wann wird er endlich zurückkommen? Dieu scrute l'horizon même Gott schaut im une Horizont. seconde avant la mort. Eine Sekunde vor dem Tod. Il attend même dans les hôpitaux Er wartet selbst in pour Krankenhäusern, qu'une personne se dass convertisse. eine Person sich Jusqu'au bout, Dieu bekehrt. espère. Er erhofft in sich. Ne condamnez jamais un homme. Verurteilt deswegen Ne niemals einen condamnez Menschen. jamais un homme. Verurteilt niemals Ne einen condamnez Menschen. jamais un homme. Verurteilt niemals Parce que einen Dieu Menschen. attend toujours Weil le er retour. wartet immer auf diese Person. La Bible dit il le Die vit. Bibel sagt uns, er sah Il le ihn. vit. Er sah ihn. Quand il a vu Als er ihn sah, le fils marcher, der Sohn ging Mais auf le den Père n'a Vater pas zu. marché. Aber der Vater war Le nicht am Père a couru. Gehen. Der Vater war am Laufen. quand ta repentance marche, l'amour de Dieu court. Wenn deine Bekehrung klappt, dann läuft die Liebe des Herrn zu Quand dir. ta repentance marche, l'amour de Dieu court.
Wenn deine Bekehrung klappt, dann läuft die Liebe des Herrn auf dich zu. Dieu t'aime plus que tu l'aimes. Gott liebt dich mehr, als du ihn Dieu liebst. te cherche plus que tu le cherches. Gott sucht dich mehr, als du Dieu ihn te suchst. cherche plus que tu le cherches. Gott sucht dich mehr, Dieu als te du ihn cherche plus que tu le suchst. cherches. Gott sucht dich mehr, als du ihn suchst. Souvent nous pensons que nous cherchons Dieu. Oftmals denken wir suchen den Herrn. Entre Adam et Ève, qui a cherché Dieu? Zwischen Adam und Eva, wer hat C'est Gott Dieu qui a gesucht? cherché Adam et Ève. Gott hat Adam und Eva gesucht. Amen. Pendant que toi tu marches, Während du am Gehen bist, Dieu court. Gott läuft auf dich zu. Quand tu commences, Seigneur, pardonne. Lui, il vient vite. Du sagst, Herr, vergib mir, und er läuft schnell auf dich zu. C'est ça Dieu. Das ist Gott. Et je bénis Dieu. Und ich segne den Cette Herrn. parabole ne vient pas de Pierre. Dieses Gleichnis kommt Ça nicht vient von de Petrus. Jésus. Es kommt von Jesus Ça veut dire, c'est selber. ça le cœur de Dieu. Das heißt, das ist das Macaré, Herz blababa. Gottes. Frère, j'aimerais vous dire la vérité. Ich will euch eins sagen, Nous Geschwister. ne connaissons pas le cœur de Dieu. Wir kennen das Herz Gottes nicht. Dieu n'est pas mauvais comme les hommes. Gott ist nicht so schlecht wie Dieu die n'est pas Menschen. méchant comme Er les ist nicht so hommes. gemein wie die Dieu n'est Menschen. pas rancunier comme les hommes. Er ist nicht rachsüchtig Dieu wie n'est der pas Mensch. un rancunier. Er ist Dieu nicht n'est pas nachtragend un wie der rancunier. Mensch. Gott ist nicht nachtragend. Toi, tu vas recevoir un fils pareil Würdest du so einen Sohn en empfangen courant. und im Laufen? Non, non, papa. Unsere Non, Väter, Papa. unsere Tu as Väter. tout pris. Du hast alles Tu es genommen. parti. Und du bist Toi, tu gegangen viens, und du tu vas kommst te zurück. recevoir. Und wie wird er dich empfangen? Tu vas sonner. Du wirst klingen. C'est qui? Er kommt Rentre besser. d'où tu viens. Ja, geh wieder zurück, wo du warst. N'est-ce pas? Ist es nicht Où die c'est qu'il Wahrheit? reçoit? Oder wenn er dich Chicote. empfängt, er fängt Chicote. an, dich zu schlagen. Faux. Er schlägt dich, wahr Dieu oder n'est pas ton falsch? papa. Aber Gott Dieu ist n'est nicht pas dein ton Vater. papa. Gott C'est ist le nicht Père dein Vater. Céleste. C'est Er le ist der Père. himmlische Vater. Er ist der himmlische Vater. Alléluia. Amen. Jésus lui-même dit, Jesus selber sagt, le Père courut. der Vater war am Laufen. En Israël, In Israel. les patriarches ne courent pas. Die Patriarchen laufen nicht. Ils ne courent pas en public. Sie laufen nicht in der Un Öffentlichkeit. patriarche en public ne court pas. Ein Patriarch läuft niemals in der Öffentlichkeit. Parce que si tu cours en public, Weil wenn du in der Öffentlichkeit tu dois laufst, soulever la robe. musst du dein Kleid erheben. Et si tu soulèves la Wenn robe, du dein Kleid erhebst, On va voir tes mollets. sieht man deine Schenkel. Et c'est indigne Und das ist de voir les unwürdig, mollets d'un patriarche. dass man die Schenkel von einem Mais le Père a Patriarchen soulevé sieht. la Aber robe. der Vater hat sein Kleid Il a erhoben commencé à und courir. hat angefangen zu a laufen. commencé à courir. Er lief. Et la robe soulevée du Und das Père, Kleid, was erhoben c'est war l'œuvre vom de la Vater, croix. das ist das Werk des C'est à la Kreuzes. croix Am que Kreuz. Dieu a soulevé Dass sa der robe. Herr seine C'est à la Kleidung croix sein Gewand que Jésus a erhoben. été dénudé. Am Kreuz C'est wurde à la Jesus croix nackt gemacht. qu'on a Am enlevé Kreuz ses hat vêtements. man ihn all seine C'est à la Kleidung croix genommen. Am où Dieu n'a pas eu Kreuz. honte de t'aimer. C'est à la croix. Am Kreuz hat sich Gott nicht geschämt, dich zu lieben. Das passierte am Kreuz. La croix, Das Kreuz. c'est Dieu qui soulève sa robe Gott erhebt sein Gewand. et qui montre ses mollets, Und er zeigt seine Schenkel, sa nudité, seine Nacktheit, afin de sauver le Fils, den Sohn zu afin de retten, sauver le monde. die Welt zu Les retten. serviteurs sont étonnés Die Diener sind de verwundert, voir zu sehen, le Père courir, der Vater ist am comme les Laufen. anges étaient étonnés Selbst die Engel de waren voir erstaunt, Jésus mourir à la zu sehen, croix. dass Jesus am Kreuz gestorben Même ist. le soleil Selbst die s'est Sonne caché, n'a pas voulu hat sich voir. versteckt und wollte La das nicht terre a ansehen. Die tremblé, Erde war n'a pas voulu erschüttert voir. und wollte das Comment nicht tu sehen. peux montrer tes Wie mollets kannst du deine pour un Schenkel fils qui a zeigen? fait de telles Für einen Sohn, choses? der solche Dinge C'est getan parce hat. que je l'ai engendré. Das ist, weil ich ihn geboren habe. Parce que je l'aime. Weil ich ihn liebe. Et je l'aime plus qu'il m'aime. Und ich liebe ihn mehr, als er mich liebt. Dieu t'aime plus que tu l'aimes. Gott liebt dich mehr, als du ihn Quand tu liebst. penses que tu aimes un peu Dieu, Dieu t'aime fois 1000. Wenn du denkst, du liebst Gott ein bisschen, liebt dich tausendfach mehr, als du ihn courut. liebst. Er lief Et le serra dans ses und bras. er hat ihn sehr fest in seine Arme gedrückt. Et l'embrassa. Und er gab ihm einen Kuss. Il embrassa qui? Wen hat er geküsst? Quelqu'un qui nourrissait les cochons. Jemand, der zusammen mit den Schweinen gegessen Quelqu'un hat. qui sentait mauvais. Jemand, der schlecht am Riechen war. Mais lui sentait le parfum. Er roch gut, er hat einen schönen Duft drauf. Il mélangea son Aber er parfum vermischte à seinen Duft l'odeur de son mit dem enfant. Duft seines Sohnes. Jésus s'est chargé de nos péchés. Jesus hat all unsere Sünden Il s'est chargé de getragen. nos Er iniquités. hat all unsere Il s'est Fehltaten chargé de nos getragen. transgressions. Er hat all unsere Sünden auf sich genommen. Lui qui est saint, Er, der so heilig il a war. vécu parmi des pécheurs. Er hat mitten von Sündern gelebt. Lui qui est saint, Er, der so a heilig été ist, crucifié entre deux brigands. wurde gekreuzigt zwischen zwei Il a Betrügern. serré dans ses bras Er hat ihn in seine Arme genommen. quelqu'un qui sentait le cochon. Jemand, der nach Schweinen roch. Quand nos enfants sont sales Unsere Kinder sind et ils dreckig sentent mauvais und sie riechen nicht et gut. que nous sommes bien habillés Und wir sind gut et angezogen. ils courent vers toi, Er läuft auf tu dich dis va zu. te laver, Du sagst, geh dich va laver les waschen. mains. Geh und Mais wasch lui deine n'a pas Hände. dit ça. Aber er hat das Il a nicht serré dans gesagt. ses Er bras hat ihn in seine Arme genommen. parce que Weil son fils était plus important que ses habits. sein Sohn war wichtiger Son als fils seine était plus Kleidung. important que Sein le Sohn war parfum. wichtiger als sein Son Duft. fils était plus important. Sein Sohn war ihm viel wichtiger
als seine Et il Kleidung. l'embrassa. Und hat ihn umarmt. Il embrassa Hat une ihn joue fest sale. umarmt. Eine Il Backe, die so embrassa une dreckig peau war. sale. Küsste eine Il Backe, die so embrassa. dreckig war. J'aimerais te dire que Jésus t'aime. Ich will dir sagen, Jesus J'aimerais te dire liebt que dich. Jésus t'aime. Ich will dir sagen, Jesus Si ton liebt père dich. ne t'aime pas, Wenn dein Jésus Vater t'aime. dich nicht Si liebt, ta Jesus mère ne liebt t'aime dich. pas, Jésus Wenn deine t'aime. Mutter dich nicht Si liebt, ton Jesus mari ne t'aime liebt pas, dich. Jésus Wenn t'aime. dein Ehemann Si dich ta nicht femme liebt, ne t'aime Jesus pas, Jésus liebt dich. t'aime. Wenn deine Si tes Frau parents ne dich nicht t'aiment pas, liebt, Jésus Jesus t'aime. liebt Si dich. tes Wenn deine amis ne Eltern dich t'aiment nicht pas, lieben, Jésus Jesus t'aime. liebt dich. Si Wenn deine tes enfants Freunde dich ne nicht lieben, t'aiment pas, Jésus Jesus t'aime. liebt dich. Wenn deine Kinder dich selbst nicht lieben, Jesus liebt dich. Alléluia. Amen. Et le fils fait la prière. Und der Sohn betet Père, ein Gebet. Vater, J'ai péché contre le ich ciel. habe gegen den Himmel J'ai péché gesündigt. contre toi. Ich habe gegen dich Je ne suis gesündigt. pas digne. Ich bin es nicht Très- würdig. Avant même qu'il finisse sa prière, le Bevor er Père selbst coupe sein sa prière. Gebet beendet, der Il Vater dit, je bricht n'ai ihn pas ab. besoin de ta prière Er légaliste. sagt, ich brauche dein Gebet, was Arrête nicht mal cette legal mauvaise ist. prière. Hör auf mit deinem schlechten Gebet. Tu veux me dire quoi? Was willst du mir Que je sagen? te traite comme un esclave? Ich behandle wie mein Tu ne Knecht. connais pas la dimension de mon amour. Du kennst die Dimension Il der Liebe arrête. nicht, die ich für dich habe. Lorsque Er vous lisez le unterbricht texte, ihn. Wenn du den Text nochmal cette prière a été nachliest, arrêtée. dieses Gebet wurde vom Vater Le Père n'était pas unterbrochen. d'accord. Der Vater war damit nicht einverstanden. Lorsque tu pries devant Dieu Wenn du betest vor Gott avec légalisme, und das Dieu legal, arrête ta prière. bricht der Herr dein Gebet ab. Oh Seigneur, Oh comme Herr, j'ai fait ceci, wie ich das fais getan ça pour habe, moi. Il arrête ta tu das prière. von mir. Er bricht dein Gebet ab. L'œuvre de la croix te suffit. Das Werk am Kreuz genügt. Et dit, venez, donnez-lui une nouvelle robe. Er sagt, bringt ihm ein neues Gewand. On mit sur lui une nouvelle robe. Man gab ihm ein neues Gewand. Symbole de la justification. Das Symbol der Gerechtigkeit. Symbole de la sainteté que Das Dieu te donne. Symbol der Heiligung, die der Herr dir gibt. Lorsque tu rentreras vers Dieu, Wenn du zu Gott il zurückgehst, va te restaurer. er wird dich Lorsque tu wiederherstellen. rentreras vers Wenn Dieu, du zu Gott il va te zurückgehst, donner une nouvelle robe. er wird dir ein neues Gewand Une schenken. belle robe. Ein schönes Il va Gewand. te justifier. Er wird dich Et Dieu ne rechtfertigen. va plus te voir Und Gott wird dich niemals selon ta justice, sehen gemäß deiner mais selon la justice de Jésus. Gerechtigkeit, aber gemäß der Gerechtigkeit von Jesus. C'est pourquoi tout en étant vivant, Deswegen, als er noch nous lebendig sommes war, appelés des saints. sind wir Heilige La genannt Bible dit aux worden. saints de Die Corinthe, Bibel sagt uns in Korinther, à cause de la justification, aufgrund der Rechtfertigung, il va te donner un anneau. aufgrund der Gerechtigkeit wirst du einen lui Ring donna un anneau. erhalten. Du wirst einen Ring erhalten. En Israël, l'anneau, In Israel ein Ring c'était le cachet, ist ein Stempel c'était la gewesen. signature. Das war eine C'est le Unterschrift. droit d'opérer au nom du Père. Das Recht im Namen des Vaters zu handeln. C'est l'autorité. Das ist Autorität. Quand tu vas revenir à Dieu, Wenn du zu Gott il va zurückkommst, restaurer ton autorité. er wird deine Autorität Tu vas marcher sur les wiederherstellen. scorpions, Du sur les wirst über serpents. Schlangen und Tu vas Skorpione gehen marcher sur les können. puissants de Du wirst ténèbres. all über die Tu Mächte vas der marcher Finsternis sur les gehen können. sorciers. Du wirst Tu über vas die marcher Hexer sur les gehen können. dominations. Du wirst über die Il va te Dominationen donner gehen l'anneau. können. Er Que wird Dieu dir te diesen donne Ring l'anneau. geben. Que Möge der Dieu Herr te dir einen donne Ring l'anneau. geben. Que Möge Dieu der te Herr donne dir einen l'anneau. Ring Que geben. Dieu te Möge der donne une Herr nouvelle dir robe. einen neues L'autorité. Gewand schenken. Die Autorität. On dit donnez-lui des chaussures. Er sagt, gebt ihm neue Schuhe. En Israël, les In esclaves Israel, die ne Sklaven portaient pas des chaussures. trugen keine Sandalen oder Schuhe. Et comme il était allé travailler pour un païen, Und da er am Arbeiten war für einen donc il Heiden, était devenu esclave. wurde er dort zum Sklaven. Cet enfant est rentré pieds nus à Das la heißt, er maison kam barfuß zurück On dit, nach Hause. donnez-lui les chaussures. Er sagt, gebt ihm neue Schuhe. pour dire tu es libre. Um zu sagen, du bist Tu es frei. libre. Du bist Quand tu frei. vas revenir à Jésus, Wenn du zu Jesus Christus il va zurückkommst, briser tes er addictions. wird all deine Tu seras Süchte, libéré de la er wird dich pornographie, befreien von der libéré de Pornografie, l'impudicité, dich befreien von der libéré Unzucht, de la drogue, dich befreien von der libéré du Drogensucht. péché. Er wird dich Tu befreien von der seras Sünde. libéré de tout ce qui te domine. Du wirst frei sein Tu von allem, was über recevras dich les herrscht. chaussures, Du wirst la neue liberté. Schuhe empfangen. Die Soyez Freiheit. libre. Sei frei. Soyez libre. Sei frei. Soyez libre. Sei frei. Lorsque tu reviens à lui, Wenn du zu ihm zurückkommst, il va tuer le veau gras. Le wird veau er ein gras. Mastkalb töten. Le veau gras Ein Mastkalb symbolise la fête. zeigt eine Feier. Il va fêter. Er wird es feiern. Le veau gras symbolise Ein l'alliance. Mastkalb symbolisiert ein Symbol. Il va restaurer l'alliance avec toi. Er wird ein Bündnis mit dir Même wiederherstellen. quand tu es parti, Auch als du gingst, si tu reviens, wenn du zurückkommst, il va t'appeler encore son fils. er wird dich immer noch sein Il va Sohn t'appeler sein. encore sa fille. Du wirst immer noch sein Il Kind va sein, seine tuer le veau Tochter gras sein. pour toi. Er wird das Mastkalb für dich Revenez à töten. Dieu. Komm zu Gott zurück. Revenez à Dieu. Komm zu Gott zurück. Et il y aura une fête au Und ciel. es wird eine Feier Il y aura im Himmel une fête geben. au ciel. Es wird eine Feier Le im veau Himmel gras, geben. Das Mastkalb, c'est la fête. das ist eine Feier. Le veau gras, Das Mastkalb, la fête. eine Feier. La fête, Eine Feier. le bruit. Da ist viel Lärm. Le bruit, Da ist viel Lärm. Les danses.
Es wird getanzt. et le bruit Und das Lärm, du der veau Lärm gras des Mastkalbs vont dans le champ. geht wieder ins Feld. Qui est dans le champ? Wer ist im Feld? Le fils aîné. Da ist der Erstgeborene. Le fils aîné entend Der Erstgeborene hört das. la joie, les cris. Hört, wie der Lärm ist, gefeiert wird. Il dit, mais pourquoi? Sagt aber, wieso passiert dort? Qui lui Das. explique ce qui se passe dans la maison du Père? Wer erzählt dir, was gerade in seinem Vaters Haus passiert? Ce n'est pas le Père, Das war nicht der Vater selbst. c'est un serviteur. Das war ein Diener, ein Knecht. Le fils aîné ne connaissait pas son Père. Der Erstgeborene kannte seinen Sohn nicht. Il n'avait pas une intimité avec le Père. Hatte keine intime Beziehung mit seinem Vater. C'était un bon serviteur, mais un mauvais fils. Er war ein guter Diener, aber ein schlechter Sohn. Il n'avait pas la communion avec le Père, mais il avait la communion avec le champ du Père. Hatte keine Gemeinschaft mit dem Vater, aber nur Gemeinschaft mit seinem Feld. Il ne connaissait pas le vrai souci du Père. Kannte die wahre Sorge des Vaters nicht. Et il entend la joie. Und hört diese Freude. Et le serviteur lui dit, Der Diener sagt ihm, ton Père dein Vater a tué le veau gras. hat ein Mastkalb Il a getötet. fait une fête Hat dort eine Feier parce que veranstaltet, ton frère est revenu. weil dein Bruder wieder zurückgekommen ist. Au lieu qu'il se réjouisse, Anstatt dass sich freut, il se fâche. wird wütend. Et il dit, Und sagt, pourquoi on peut faire ça? wieso tun wir das? Père, Vater, moi je t'ai servi ich habe dir gedient. toute ma vie. Mein ganzes Leben J'ai lang. toujours obéi. Ich habe dir immer gehorcht. Toute ma vie. Mein ganzes Leben Et tu ne lang. m'as jamais donné un chevreau. Und du hast mir niemals was geopfert. Mais pour ton fils Aber für deinen Sohn, qui a dilapidé tes biens dans la débauche, der dein Erbe in der Unzucht tu as donné verschleudert le hat, veau gras. ihm hast du ein Mastkalb Qui geschlachtet. lui a dit que son petit frère était dans la débauche? Wer hat ihm gesagt, dass sein Bruder in der Unzucht gelebt hat? Ton petit frère revient. Dein kleiner Bruder kommt zurück. Tu ne l'as pas encore vu. Du hast ihn noch nicht Tu gesehen. n'as pas causé avec le Du Père. hast noch nicht mit dem Vater gesprochen. Mais tu sais Aber du qu'il était weißt, dans la débauche. dass dein Bruder in der Donc Unzucht pendant que gelebt tu hat. étais dans la maison, Das heißt, während du im tu Haus t'es deines renseigné Vaters sur lui hast du dich et tu étais content hast du qu'il soit Erfahrung dans la gebracht, débauche. was dein Qui kleiner t'a Bruder donné macht cette und dich information? darüber erfreut, Ce n'est pas dass le er ein Père, schlechtes Leben tu am le Leben savais. war. Nicht der Vater Le wusste fils das, aîné, aber der c'est Erstgeborene une personne wusste, was qui est seinem Bruder contente quand tu abandonnes passiert. Dieu. Der Erstgeborene, der freut sich darüber, wenn du Gott verlässt. C'est maintenant là que je commence à prêcher. Jetzt fange ich an zu Parce que ma predigen. prédication c'était quoi? Faites attention à la voix du fils. Weil was war meine Predigt? Achtet auf die Stimme des Erstgeborenen. Le fils aîné voulait que son petit frère s'en aille, Der Erstgeborene wollte, dass sein kleiner Bruder geht, afin de rester seul à la maison. damit alleine zu Hause bleibt. Il était content. Hat sich darüber L'autre a gefreut. dégagé. Der andere ist endlich weg. Mais il s'est renseigné. Aber hat in Erfahrung Comment il va gebracht. là-bas? Wie geht es meinem Il Bruder est dans la dort? débauche. Lebt in der Comment va là-bas? Unzucht. Wie läuft es mit ihm? S'il l'aimait, Wenn ihn geliebt hätte, il allait quitter la maison. hätte sein Zuhause Pour aller verlassen, le chercher. seinen Bruder Parce qu'il avait les zurückzuholen. renseignements. Weil wusste, Il wie avait les schlecht es ihm renseignements. ging. Wusste, wie Mais il schlecht n'est es ihm jamais ging. allé. Aber ging niemals zu Ce sont seinem ces Bruder. personnes Das sind diese Personen, Qui ne font pas l'évangélisation. die nicht Mais evangelisieren. quand quelqu'un vient à l'église, Aber wenn eine Person in die il est Gemeinde kommt, bizarre. ist doch Ah, komisch. toi. Aber Est-ce que toi tu allais le chercher? Bist du zu ihm gegangen, um ihn zu evangelisieren? Des gens qui ne gagnent personne, Menschen, die keine Seelen für mais ils Christus sont là pour gewinnen. discerner les gens. Aber es sind doch Menschen zu beobachten. Celle-ci veut faire tomber les pasteurs. Ja, dieser will, dass der Vater Celle-ci fällt. c'est une karachika. Dieser ist da, um Celle-ci das c'est une Böse in der sorcière. Gemeinde zu machen. Pourquoi? Das ist Parce eine qu'elle a des Hexe. longs cheveux. Wieso? Weil sie La lange jalousie, Haare la hat. jalousie, Die la hat alles jalousie. zu Neid Non, und nous avons Eifersucht. cocoli. Donne-moi la main. Amen. Alléluia. Amen. Du bist einfach nur eifersüchtig, weil die andere Frau in der Gemeinde schöne Haare hat und du sagst, das wird den Pastor zum Fall bringen. Il ne gagne personne à l'église. Bringt niemand Neues in die Quand quelqu'un Gemeinde. quitte l'église, Wenn eine Person die Gemeinde il ne verlässt, cherche jamais. versucht niemals herauszufinden, Mais was s'il ist mit dieser revient, Person los. Aber wenn die Person Le zurückkommt, pasteur le restaure. der Pastor wiederhält Stellung, Votre bringt frère im va Gebet. prêcher encore. Euer Pourquoi il Bruder va wird wieder prêcher? predigen. Pourquoi Wieso il va wird er wieder prêcher? predigen? Wieso Qu'est-ce soll er que tu predigen? voulais? Was Qu'est-ce wolltest que tu du? voulais? Was wolltest Qu'est-ce du que tu denn? voulais? Was wolltest Qu'il du meure dans le denn? monde, hein? Dass er Qu'il stirbt meurt in der païen. Welt, dass er zum Heiden bleibt. Il est revenu. Er ist wieder zu Christus Il est zurückgekommen. revenu. Er ist wieder zu Qu'est-ce que Christus tu veux? zurückgekommen. Qu'on Was le ist chasse, jetzt dein hein? Problem? Qu'on le tue? Soll man ihn töten oder was in der Welt? Donne-moi la main, je vais te parler. Gib mir ein Amen, damit ich mit dir spreche. Le fils aîné, Der Erstgeborene c'est quelqu'un qui est perdu. ist einer, der verloren Mais à ist, l'église. aber immer noch in der Gemeinde ist.
Souvent dans cette parabole, Oftmals durch dieses on dit la Gleichnis parabole du fils prodigue. sprechen wir immer vom verlorenen Sohn. La vérité, c'est la parabole des deux fils prodigues. Aber die Wahrheit, es ist ein Gleichnis über das verlorene, über Un zwei est verlorene perdu en Söhne. dehors de la maison. Einer ist verloren außerhalb L'autre des est perdu Hauses. dans la maison. Der eine ist im Haus verloren. Un est parti. Einer ist gegangen. L'autre est resté. Der andere ist geblieben. Mais il a un mauvais cœur. Aber er hat ein schlechtes Il est Herz. jaloux. Er ist eifersüchtig. Il a l'orgueil Er hat spirituel. diesen geistlichen Stolz. Mais il est à l'église. Aber er ist immer noch Mais in il der a un cœur de Gemeinde. Aber er sorcellerie. hat Hexerei in sich. Il est perdu où? Wo ist er À verloren? l'église. In der Gemeinde. Mauvais où? À Wo l'église. ist er schlecht? In der Méchant où? Gemeinde. À l'église. Wo ist er Il gemein? combat In der les gens. Gemeinde. À Wo l'église. bekämpft er Il seine attaque les Geschwister? gens. In der À Gemeinde. l'église. Wo Donne-moi la attackiert main. er die Menschen? Wo attackiert er die Menschen in Halleluja. der Gemeinde? Wo handelt er schlecht? All das macht er in der Gemeinde. Je t'ai fait souffrir gradis. Ah, pardonne-moi. Mais tu as le niveau. Alléluia. Amen. À l'église. In der Gemeinde macht er dies alles. Tu pries, oui. Du betest ja, Mais tu as un mauvais cœur. aber du hast ein schlechtes Herz. Est-ce que toi tu pardonnes les gens? Vergibst du deine Nächste, wenn er Tu dir passes ton wehtut? temps à critiquer les gens. Du verbringst deine Zeit, À andere zu parler du mal kritisieren, des gens. schlecht über andere zu Tu as déjà reden. mené quelqu'un à l'église? Hast du schon mal jemanden in die Gemeinde Jamais. gebracht? Noch nie. Mais toi tu chasses les gens de l'église. Aber du verjagst sogar Toi, Menschen ne aus der viens plus Gemeinde. ici. Du Toi, kommst ne viens nicht mehr plus ici. hin. Toi, Du ne viens kommst plus nicht mehr ici. hin. Wir Toi, wollen ne dich nicht viens mehr in der plus ici. Gemeinde Tu as gagné qui? sehen. Komm nicht mehr. Personne. Aber wen hast du für Christus gewonnen? Niemand dadurch. Quand on te laisse l'église, Soll man dir die Gemeinde on va te überlassen? laisser l'église. Soll man Hein? dir die Gemeinde Nous überlassen? tous on va partir. Wir alle werden gehen. Toi qui es saint, hein? Du bist ja so on te heilig. laisse avec Wir ton lassen Jésus. dich mit deinem Jesus. Son frère revient. Sein Bruder kommt wieder zurück nach Il refuse Hause. d'entrer dans la fête. Er möchte nicht bei der Feier sein. Alors que le retour de son frère, la Bible appelle ça résurrection. Die Bibel nennt die Rückkehr von seinem Bruder Ton frère Wiedererstehung. ressuscite. Dein Bruder ist wieder Toi, tu n'es pas auferstanden. content. Aber du freust dich Tu nicht es darüber. pire qu'un sorcier. Du bist schlimmer als ein Hexer. Écoutez maintenant ce que son père lui dit. Hör zu, was dein Vater Aïe, ihm aïe, aïe, le sagt. père là est grave. Der Vater ist schlimm. Ce père est dehors Der Vater ist draußen, pour récupérer le fils um cadet, seinen Sohn und seinen verlorenen Il Sohn est wieder aussi dans les zurückzuholen. champs Aber er ist auch auf dem pour Feld, expliquer au fils aîné sa doctrine, um seinen Sohn seine Lehre zu erklären. qu'il est un père de grâce. Dass er ein Vater der Gnade ist. Il dit maintenant au fils aîné, Er sagt zu seinem erstgeborenen Sohn, mais tout était à toi. alles gehört doch dir. Toi, tu demandes un chevreau. Dir fehlt gar nichts. Le veau gras était à toi. Das Mastkalb gehörte Si dir. tu voulais le manger, Wenn du es essen tu allais le wolltest, manger depuis longtemps. hättest du es vor langer Zeit tun Oh. können. Moi j'ai pensé Aber ich dachte qu'il doch, fallait que je travaille ich hätte erst mal arbeiten pour müssen, le manger. um ein Mastkalb von dir zu Alors bekommen, qu'on travaille Vater. pas. Obwohl man arbeitet Pour doch manger nicht, le veau gras. um ein Mastkalb zu erhalten vom Vater. On est seulement fils. Man ist nur Sohn Et on a droit und man hat au das veau gras. Anrecht auf ein Mastkalb. Donne-moi la main, je vais t'expliquer. Gib mir eine Männer, damit ich es dir besser erkläre. Il y a des chrétiens qui sont dans la méritocratie. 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 Es gibt viele Menschen, die wollen immer einen eigenen Gewinn haben. C'est-à-dire, je dois prier à genoux Das heißt, ich muss auf den Knien beten, 10 heures du temps, 10 Stunden lang, les mains levées, die Hände erhoben, jusqu'à me blesser bis diese sogar verletzt pour que sind, Jésus m'exauce. damit Jesus Christus mich erhört. Je dois jeûner Ich muss fasten, jusqu'à maigrir bis ich magersüchtig bin, pour que Dieu me bénisse. damit Gott mich Je segnet. dois prier sur une montagne Ich muss beten auf einem Berg, dangereuse auf einen gefährlichen pour Berg, que Dieu m'exauce. damit Gott mich Je erhört. dois aller jusqu'en Israël, Ich muss bis nach dans Israel les tombeaux fliegen. de Jésus. Zum Grab von Jesus muss Pour ich que Dieu gehen, m'exauce. damit Gott mich Je erhört. dois donner beaucoup d'argent Ich muss dem Herrn sehr viel pour que Geld Dieu me geben, bénisse. damit er mich Si segnet. je ne fais rien, Wenn ich nichts je tue, n'ai rien. habe ich Je nichts. dois faire Ich muss pour tun, avoir. um zu Le fils erhalten. cadet a fait quoi? Was hat der Il erstgeborene est Sohn seulement getan? rentré. Der Mais kleine le Sohn fils kam aîné a nur travaillé. zurück, aber Il der n'a jamais eu. Erstgeborene hat gearbeitet und nichts von seinem Vater bekommen. Donne-moi la main, je vais te parler. Gib mir eine Männer, damit ich es dir noch mal erkläre. Nous sommes dans la grâce. Wir leben in der Zeit der Gnade. Dieu t'exauce à cause de Jésus. Gott erhört dich aufgrund Dieu von t'exauce Jesus. à cause de Jésus. Gott erhört dich Dieu aufgrund te von bénit à cause de Jesus. Jésus. Gott segnet dich Dieu wegen t'aime à cause de Jesus. Jésus. Gott liebt dich Dieu wegen t'écoute à cause de Jesus. Jésus. Gott erhört dich Ce ne wegen sont pas tes Jesus. sacrifices. Es geht nicht Ce um ne die sont pas Opfer. tes mérites. Es geht nicht um das, was du C'est verdienst. Jésus. Es geht allein um Jesus. Mon petit là, Mein kleiner Sohn,
J'étais avec lui à Kinshasa. Ich war mit ihnen in Kinshasa. J'ai dit, Tabiri, je vais aller en Allemagne. Ich Tu habe viens gesagt, avec moi? Tabiri, ich fliege nach Deutschland, kommst du mit? Nein, ich möchte nicht mit. Pendant même 3 semaines. Tabiri, 3 je vais aller Wochen en lang. Allemagne. Je Tabiri, vais aller ich avec fliege toi. nach Deutschland, kommst du mit? Nein, ich möchte nicht. Nein, er hat es immer verneint. Dimanche encore. Und Sonntag Il me voit davor, faire mes valises. er sieht, wie ich meine Koffer Je le packe. trouve un peu triste. Und ich finde ihn traurig. Je dis, Tabiri, Tabiri, je vais en Allemagne. ich fliege nach Tu viens avec Deutschland. Kommst du mit Il mir? reste calme. Er bleibt ruhig. Comme je le connais, Und da ich ihn je dis, kenne, pourquoi tu ne veux pas aller en Allemagne? habe ich gesagt, wieso willst du nicht mit mir nach Deutschland? L'avion. Er hat gesagt, das Ça me fait mal aux Flugzeug, oreilles. das tut mir weh in den Ohren. Ah, donc c'est les atterrissages. Es geht um die Je dis, Landung. mais tu sais que tu ne peux aussi ne pas avoir mal aux oreilles. Aber du kannst auch keine Schmerzen im Ohren haben, wenn wir landen. Er sagte, Et il va à okay. l'église dimanche. Er geht Sonntag in die Gemeinde. Vers le soir à 15h, Und es war, glaube ich, gegen 15 Uhr, il décide entscheidet er sich, de venir en Allemagne. mit mir gemeinsam nach Deutschland zu fliegen. Et on s'est débrouillé Und wir haben alles dafür à cette getan, heure-là même um diese Uhrzeit de am selben trouver les Tag billets. ein Ticket für ihn Lui, zu il finden. ne Ja, travaille pas. er arbeitet Il ne nicht. fait Er rien. macht gar nichts. Il a seulement décidé. Er hat nur entschieden. Donne-moi un amen. Amen. Il a seulement décidé Er hat sich nur dazu d'aller entschieden, en Allemagne. nach Moi, Deutschland je me suis mitzukommen. Und débrouillé. ich habe alles dafür J'ai getan. appelé. Ich habe viele Anrufe Lui, il gemacht. est en train de jouer. Er war nur am Pendant que Spielen. lui joue, Während nous, er am on est en Spielen train war, de chercher waren wir in les Panik, billets de Tabiri alles für ihn parce zu qu'il a besorgen. décidé d'aller en Allemagne. Amen. Während er am Spielen war und gar nicht darüber nachdachte, habe ich viele Halleluja. Anrufe gemacht. Ein Ticket gekauft für meinen Sohn, Pourquoi on damit s'est er mit nach débrouillé? Deutschland fliegen kann. Wieso haben wir sang. alles gemacht? Le Wegen sang. dem Blut. Le sang. Wegen dem Blut. Le sang. Wegen dem Le Blut. sang lui donne Wegen le dem droit Blut, was ihm das de Anrecht désirer. gibt, Et moi, je zu vais verlangen, chercher. dass er mit möchte. Donne-moi la main. Dass er mit möchte und ich als Vater alles dafür tun Et werde, vous damit savez er quoi? mitkommt. Und wisst ihr was? On trouve les billets. Wir haben ein Flugticket gefunden. Et moi, parce qu'on me dérange trop dans les avions, Und ich, weil ich es nicht mag, im Flugzeug je gestört voyage zu toujours werden, devant là-bas. bin ich immer ein bisschen J'évite de weiter citer vorne ces im noms-là, vous allez me Flugzeug. créer des problèmes. Wenn ich den Namen sage, werdet mir wieder daraus ein Problem Et si toi tu machen. es devant, ta femme aussi doit être devant Und là-bas. wenn du vorne bist, muss deine Frau Donc mit nous dir deux, on devait vorne être devant sein. là-bas. Das heißt, wir sind Et il vorne fallait im aussi lui trouver Flugzeug. un billet devant là-bas. Und er musste auch mit Là où il y a uns même vorne des im adultes qui ne Flugzeug sont jamais einen Platz bekommen. arrivés devant là-bas. Mais Selbst wo parce que seulement Erwachsene lui, il a niemals le sang. mitfliegen, aber weil, so, wo selbst Erwachsene niemals Mais mitfliegen, er en ist dort vorne dernière mitgeflogen, minute, weil er mein Sohn ist. In letzter Minute musste il ein fallait que Platz für ihn quelqu'un gefunden werden. Désiste sa place devant là-bas pour qu'on les fasse entrer. Aber eine Person musste den Flug nicht nehmen, damit wir einen Platz für meinen Sohn bekommen. Et on croyait que ça ira. Und wir dachten, das wird schon. On entre dans l'avion, Wir steigen ein in das tout Flugzeug, va bien. alles ist gut. En dernière minute, In letzter Minute la personne est arrivée. sehen wir, dass eine weitere Person Devant reinkommt. Und sie setzt sich auf den Platz, den wir uns für unseren Maintenant, Sohn lui, il fallait gedacht le mettre hatten. où? Und wo Derrière. musste er jetzt sitzen? Weiter hinten. Jamais. Ich habe gesagt, niemals. Maman Esther devant là-bas. Mama ist der vorne, Tabiri devant là-bas. Moi, Tabiri vorne derrière là-bas. und ich saß hinten im Flugzeug. À cause de quoi? Du sang. Weswegen? Jésus est mort pour que tu sois élevé. Jésus a été maudit pour que tu sois béni. Amen. Tu as seulement à croire. Amen. Du musst nur an Hey. Jesus glauben. Er wurde Fluch, damit wir gesegnet werden. Er hat Leid auf sich genommen, damit wir Dis à Sieger ton voisin, werden. Dieu est ton papa. Sage zu deinem Dieu Nachbar, est ton Gott ist dein Papa. Vater. Gott ist dein Vater. Sag dir dem Nachbar, Gott ist dein Vater. Pour que tu comprennes ça bien, dis Papa Dieu. Sag Vater Gott. Dis Papa Dieu. Sag Vater Gott. Dis Papa Dieu. Sag Vater Gott. Papa Dieu. Sag Vater Papa Gott. Dieu. Vater Gott. Papa Dieu. Vater Gott. Papa Dieu. Vater Gott. Father God. Vater Gott. Father God. Vater Gott. Father God. Vater Gott. Je parle allemand. Father God. Father God. Father God. Je parle allemand. Father God. Gott spricht Deutsch. Sag Vater Gott. Er versteht das. L'église, c'est la joie. Die Gemeinde, da ist Freude. Parce que Jésus est Weil ressuscité. Jesus auferstanden Jesus est ist. ressuscité. Jesus ist auferstanden. Jesus ist Quand auferstanden. je vois ce petit, Wenn ich diesen kleinen Jungen sehe, rien que parce qu'il a mon sang, nur weil er mein Blut in sich trägt, il peut désirer kann er Dinge verlangen. selon mes petits moyens. Und ich mit allem, was Je me ich bats habe, werde mich pour ça. bemühen.
ihm et es ton zu Père, geben. Und umso mehr qui a dein Vater, der alles hat im Himmel. est-ce qu'il a jeûné pour ça? Hat er dafür gefastet, der Il a Kleine? pleuré pour Hat er ça. dafür geweint, der Kleine? Il a dit seulement oui, je Er hat veux nur gesagt, partir. ja, ich möchte mit. Mais comme j'aime sa présence, Und da ich seine Gegenwart so il liebe, me donne tellement de joie. er gibt mir so viel Il fait rire Freude. du matin au soir. Er bringt mich von morgen bis Abend zum Lachen. Je ne peux que me battre pour Ich ça. kann nur alles für ihn tun, kämpfen für ihn. Donner à Dieu la joie. Gott zu geben ist Freude. Soyez des amis de Dieu. Seid Freunde Gottes. Soyez des intimes de Dieu. Seid Intime Gottes. Tu désireras, Und du wirst ein Verlangen Dieu fera. und Gott haben und Gott haben und Gott Faites wird de es Dieu tun. votre plaisir. Mach aus dem Herrn deine größte Faites de Freude. Dieu votre joie. Mach aus dem Herrn deine Tu Freude désireras. und du wirst Dinge verlangen Dieu te donnera. und der Herr wird sie dir geben. Et il dit à ce frère-là, Und er sagt zu seinem ne Bruder, fallait-il pas se réjouir? sollten wir nicht in Freude darüber sein? Parce que ton frère qui était mort Weil dein Bruder, der est tot revenu war, à la vie. ist wieder auferstanden. N'écoutez jamais la voix du fils Hört aîné. niemals auf die Stimme des Erstgeborenen. La voix du fils aîné te dit Die ceci. Stimme des Erstgeborenen sagt dir, Quand tu as péché wenn du gesündigt hast et tu es revenu, und du zurückgekommen bist zu Gott, ça dit que tu ne mérites pas le pardon. du verdienst die Vergebung nicht, wird er dir La sagen. voix du fils aîné, Die Stimme des Erstgeborenen c'est une voix qui culpabilise. ist eine Stimme, die Schuldgefühle in dir hervorbringt. La voix du fils aîné Die Stimme des Erstgeborenen te rappelle ton ancienne vie. erinnert dich immer an dein altes Leben. La voix du fils aîné Die Stimme des Erstgeborenen te rappelle ton indignité. erinnert dich daran, dass du es nicht würdig La bist. voix du fils aîné Die Stimme des Erstgeborenen te condamne, verurteilt dich, même si tu t'es relevé. auch wenn du dich wieder erhoben La hast. voix du fils Die aîné Stimme des Erstgeborenen te chasse verjagt dich de la présence de Dieu. aus der Gegenwart des Herrn. La voix du fils Die aîné Stimme des Erstgeborenen te dit de demander 1000 fois pardon, sagt dir 1000-mal um Vergebung zu bitten, alors que Dieu t'a déjà pardonné. obwohl Gott dir bereits vergeben La hat. voix du fils aîné te Die dit Stimme des Erstgeborenen de sagt faire dir, beaucoup de sacrifices viel zu opfern, pour que Dieu te pardonne, damit der Herr dir vergibt, alors qu'il t'a déjà obwohl er pardonné. dir bereits vergeben La voix hat. du fils aîné, Die Stimme des Erstgeborenen c'est la voix du diable. ist die Stimme des Teufels. Qui n'est pas heureux quand Dieu est heureux? Er freut sich nicht, wenn Gott in Freude C'est ist. Satan. Das ist Qui n'aime Satan. pas quand les gens se répandent? Er mag es nicht, wenn Menschen sich bekehren. C'est Satan. Das ist Satan. Qui n'aime pas quand les gens se convertissent? Er mag es nicht, wenn Menschen sich bekehren. C'est Satan. Das ist Qui Satan. n'aime pas quand les gens se relèvent? Wer mag es nicht, wenn Menschen sich wieder erheben? C'est Satan. Das ist Satan. Et Satan Und Satan, peut parler en toi. er kann zu dir Des sprechen. fois au travers de ta conscience, Oftmals durch dein Gewissen, des fois au travers des gens, oftmals vielleicht durch Menschen des fois au travers des esprits. oder manchmal durch Geister. Mais quand tu as demandé à Dieu pardon Wenn du den Herrn um Vergebung gebeten hast et tu es sincère und du ehrlich bist in deinem et Gebet tu as abandonné, und du die Sünde verlassen hast, Dieu t'a pardonné. hat der Herr dir vergeben. Mais si quelque chose d'autre vient te culpabiliser, Aber wenn andere kommen und dir Schuldgefühle zu geben, que tu n'auras pas d'enfant, du wirst keine Kinder bekommen. parce que quand tu étais jeune, tu avais avorté. Weil als du jung warst, du einmal abgetrieben hast. N'écoute pas cette voix. Höre nicht auf diese Stimmen. Dieu t'a déjà pardonné Der tes Herr hat dir avortements. bereits vergeben, dass du eine Abtreibung betrieben Que tu hast. ne réussiras jamais dans la vie Dass du niemals erfolgreich sein wirst im Leben. parce que tu avais fait telle chose. Weil du eines Tages dies und Mais das si tu getan as demandé à hattest. Dieu pardon, Wenn du den Herrn darum um Vergebung cette gebeten hast. malédiction n'a pas d'effet. Diese Verfluchung hat keine Macht mehr La über voix dich. du diable Die Stimme des veut Teufels t'empêcher will dich davon de te abhalten, relever wieder et te aufzustehen. montre toujours Und zeigt immer les wieder péchés que tu commettais die Sünde, die du damals getan alors que hast. tu as arrêté. Obwohl du bereits damit aufgehört hast. N'écoutez pas Hört niemals le fils aîné auf den Erstgeborenen, parce qu'il ne vous aime pas. weil er liebt euch nicht. Et dans la vie, Und im Leben, quelqu'un qui ne t'aime pas jemand, der dich nicht liebt, ne l'écoute pas. hör nicht auf ihn. Parce que tout ce qu'il te dira, Weil alles, was er dir sagen ce sera wird, pour te détruire et wird nur sein, t'anéantir. um dich zu zerstören, um dich Des fois même, il te niederzuschlagen. donnera des conseils. Oftmals wird er dir sogar Mais c'est seulement Ratschläge pour te geben, rabaisser. nur um dich runterzudrücken. N'écoutez pas Hört nicht les personnes qui vous disent, auf Personen, die euch toi sagen, tu dis que tu vas changer, du sagst, du wirst dich verändern, tu vas encore tomber. du wirst nochmal fallen Ne in les die écoutez Sünde. pas. Hör nicht auf diese Moi, Personen. quand je suis revenu à Ich, Dieu, als ich zu Gott zurückkam, on m'a donné un mois. man gab mir einen Monat. Ça fait 35 ans. 35 Jahre Que je bin ich suis jetzt chrétien. in Gott. Les fils aînés m'ont dit, tu vas abandonner.
Aujourd'hui, je voulais prier pour des guérisons et tout. Heute wollte ich für Heilung und all das Dieu beten. m'a dit, prépare le terrain. Der Herr sagte mir, bereite C'est erstmal das demain Feld que vor. je vais opérer dans la puissance. Morgen werde ich in der Macht operieren. Mais aujourd'hui, Aber heute j'ai un message habe ich eine pour Botschaft tous ceux qui ont des culpabilités. für alle, die Schuldgefühle in sich Pour tous ceux tragen. qui sont rentrés en arrière. Für alle, die wieder zurückgegangen sind. Pour tous ceux qui entendent des voix Für alle, die Stimmen hören, qui les culpabilisent. die ihnen Schuldgefühle einreden. Le Seigneur te dit, Der Herr sagt ne dir, les écoute pas. hör nicht auf sie. Écoute le Père. Hör auf den Vater. Le Père Der Vater t'a donné l'anneau. hat dir einen Ring Il t'a gegeben. donné la robe. Er hat dir ein neues Gewand Il t'a donné les geschenkt. souliers. Er hat dir neue Schuhe Il t'a gegeben. donné le veau gras. Er hat dir ein Mastkalb geschlachtet. Cela te suffit. Das allein soll dir Ne reichen. permets pas au fils aîné Ermögliche niemals den Erstgeborenen, de gâcher ta fête. dir deine Feier zu zerstören. Ne permets pas au fils aîné Ermögliche es niemals den de Erstgeborenen, gâcher ta joie, deine Freude dir zu de nehmen, gâcher ta paix. denn dir deinen Frieden zu rauben. Où tu décides Und wenn du dich de entscheidest, devenir un vrai chrétien ein wahrer Christ zu et tu werden, as la joie, und du hast die Freude in ils dir, viennent te parler. und sie kommen und sprechen puis ça zu dir, part. es soll wieder Ne les gehen. écoute pas. Hör nicht auf sie. Écoute papa, Hör auf den Vater. écoute papa. Hör auf den C'est la Vater. maison de papa. Ist das Haus des C'est le veau Vaters. gras du papa. Ist das Mastkalb C'est des la maison de Vaters. papa. Ist das Haus C'est des la robe de Vaters. papa. Es ist die Ce sont Liebe les des chaussures de Vaters. papa. Es sind die C'est Schuhe l'anneau de des papa. Vaters. Es ist der Même Ring s'il des est fâché, Vaters. Auch wenn où er est son sauer problème? ist. Wo ist sein On t'a pas Problem? donné ces choses. Le Père t'a donné ce qui est au Père. Der Vater hat dir das gegeben, was sein Eigentum ist. Que Dieu vous bénisse Der Herr segne euch. abondamment. Und das reichlich. Nous sommes debout, s'il vous plaît. Wir stehen einmal bitte auf. Je veux voir ce que l'œil n'a point vu. Je veux voir ce que l'œil n'a point vu. Il me dit monte ici. Il me dit monte ici. Et moi je répondis, papa me voici. Il me dit monte ici. Et moi je répondis, et papa. Ce message t'a béni, ce message t'a touché. Diese Botschaft hat Approche-toi. dich gesegnet. Ich will Komm nach prier pour vorne. Dieses Wort hat dich berührt. Komm nach vorne und ich will Approche. für dich beten. Approche. Bitte komm nach Approche. vorne. Komm nach Tu as vorne. entendu le Saint-Esprit Du hast den Heiligen Geist parler à gehört. ton cœur ce Er soir. hat gerade zu deinem Herzen gesprochen. Komm bitte nach Approche. vorne. Approche. Komm nach vorne. Approche. Komm nach vorne. Approche. Komm nach vorne. Approche. Komm Et nach nous allons vorne. prier. Und wir werden gemeinsam beten. Oui, venez, ne vous dérangez pas, ne vous gênez pas. Schämt euch nicht. Ne te gêne pas, Schäme approche. dich nicht. Komm nach Approchez vorne und ici. lasst uns gemeinsam Ne vous gênez beten. pas, Schämt euch ne nicht. te gêne pas. Schäme dich nicht. Tu as besoin qu'on prie pour toi. Du brauchst ein Gebet. Tu veux recommencer une nouvelle histoire. Du willst eine neue Geschichte mit Jesus. Tu veux reprendre à zéro. Du willst wieder bei Null anfangen. Tu veux vaincre la culpabilité. Du willst deine Schuldgefühle überwinden. Tu veux arrêter d'entendre la voix du Fils aîné. Du willst aufhören, die Stimme des Erstgeborenen zu hören. Tu veux entendre que la voix du Père. Du willst nur allein die Stimme des Vaters hören. Tu veux vaincre tout esclavage. Du willst aus der Sklaverei heraus. Tu veux la paix. Du möchtest Frieden. Tu veux le bonheur Du möchtest glücklich que sein. seul Jésus-Christ te donne. Das nur Jesus Christus dir geben Tu kann. étais rentré en arrière. Du bist wieder zurückgegangen in die Welt. Aujourd'hui, tu veux revenir au Père. Und heute willst du zurück zum Vater. Viens, Komm, ça a été organisé pour toi. dieser Tag ist für dich. Le Père est en train de scruter l'horizon Der Vater ist gerade am Schauen, afin de voir si tu vas revenir. zu sehen, ob du zurückkommst zu ihm. Le Père est en train de scruter l'horizon Der Vater schaute nach draußen, afin de voir si tu vas revenir. zu gucken, ob sein Sohn zurückkommt. Oh, merci Père. Lève tes mains Erhebe deine Hände et je vais prier. und ich werde beten. Seulement le piano. Nur das Piano bitte. Seigneur Dieu de gloire, Herr der Herrlichkeit, j'ai prêché la parole que tu m'as donnée. ich habe das Wort verkündet, das du mir gegeben hast. Je me demande qu'un travail en profondeur
Und ich bitte um eine tiefgründige Arbeit deinerseits ait lieu dans la vie de ces hommes et ces im femmes. Leben deiner Kinder. Je prie que tu libères tous ceux qui sont sous l'emprise de la culpabilité. Ich bitte, dass du deine Kinder von den Schuldgefühlen befreist. Je prie que ceux qui étaient rentrés en arrière Und ich bitte, dass die zurückgegangen sind, puissent venir à toi. dass sie wieder zu dir zurückkommen. Je demande, Père Tout-Puissant, au nom de Jésus, Ich bitte dich, allmächtiger Gott, im Namen Jesus, que tu relèves ceux qui étaient tombés. dass du diese erhebst, die gefallen sind. Je demande, Père, que tu brises toute addiction, Ich bitte dich, Herr, breche jede Sucht. que tu anéantisses, Seigneur, Zerstöre sie, Herr. tout ce qui ne te glorifie pas dans leur vie. Alles, was in ihrem Leben ist, was dich nicht verherrlicht. Maman Esther va venir prier aussi. Mama Esther wird kommen und auch mit uns gemeinsam beten. Alléluia. Père, je prie dans le nom de Jésus-Christ Vater, ich bete im Namen Jesus Christus, que tout ce qui condamnait, dass alles, toute voix qui condamnait jede Stimme, die sie deine Kinder verurteilte, dans la vie des personnes ici présentes, die hier vorne sind, Seigneur, à partir de ce soir, Herr, ab heute Abend, je prie que ces voix cessent au nom de ich Jésus. bitte, dass diese Stimmen aufhören im Namen Jesus. Seigneur, toi qui as pardonné, Herr, du hast ihnen vergeben. toi, Seigneur, qui as oublié Herr, du hast sogar ihre Sünden vergessen leurs erreurs et leurs fautes, und all ihre Fehltaten. ce soir, je prie Herr, heute Abend bete ich, qu'elles puissent trouver la paix au nom de dass sie Jésus-Christ. Frieden empfangen im Namen Jesus. Que toute condamnation que l'ennemi leur inflige, Dass jede Verurteilung, die der Feind dir gegeben hat, toute forme de culpabilité, jedes Schuldgefühl, das du in dir hattest, à partir de ce soir, que cela disparaisse. ab heute Abend sollen diese verschwinden. Soyez restaurés Seid wiederhergestellt de toute blessure du passé, von jeder Verletzung der Vergangenheit, de toute erreur que vous avez commise, von jedem Fehler, den ihr getan habt, de tout poids qui pèse encore sur vous. von jeder Last, die auf euch lastet. Ce soir, dans le nom de Jésus-Christ, Heute Abend im Namen Jesus Christus, que le fardeau avec lequel vous êtes rentrés, dass die Last, mit der du hier reingekommen bist, qu'il reste devant cet autel dass sie hier bleibt vor diesem Altar et que vous rentriez dans vos demeures, und dass sie zurückgeht zu euch nach Hause. libres au nom de Jésus-Christ. Frei im Namen Jesus. Allez et soyez libres, Geht und seid frei, car le Seigneur vous a pardonné. weil der Herr hat euch vergeben. Ne laissez pas le diable Lasst nicht zu, vous dire que vous n'avez pas été pardonné. dass der Feind euch sagt, ihr wurdet nicht Mais vergeben. vous êtes en effet Aber in Wahrheit, pardonné, dir wurde vergeben. libre de tout péché. Du bist frei von jeder Sünde. Toutes choses qui sont dans le passé. Alles, was in der Vergangenheit ist. Ce soir, au nom de Jésus, nous fermons la porte. Heute im Namen Jesus, wir schließen die Türe der Vergangenheit. Tout ce qui vous hantait depuis le passé, Alles, was in euren Gedanken fest verankert war, qui vous poussait à tourner le dos, à tourner le regard à chaque fois. was dich immer dazu brachte, zurück in die Vergangenheit zu schauen. Ce soir, au nom de Jésus-Christ, Heute Abend im Namen Jesus Christus, cela tombe au nom de diese Jésus. sollen fallen im Namen Jesus. Je prie dans le nom de Jésus Ich bete im Namen Jesus, qu'à partir d'aujourd'hui, dass ab heute vous puissiez ihr profiter réellement in Wahrheit profitiert des grâces de votre Père. von der Gnade eures Vaters. Et aujourd'hui, Und auch heute, sachez que le Père vous accueille dans sa maison. ihr sollt wissen, der Vater empfängt euch in seinem Haus. Sachez que Dieu vous accueille encore ce soir. Gott empfängt euch heute Abend. Même si vous avez commis des fautes, Auch wenn ihr Fehler gemacht habt. demain, le Seigneur peut faire encore de grandes choses avec vous. Morgen kann der Herr noch große Dinge mit euch tun. Ce n'est pas parce que vous avez commis des erreurs Es ist nicht, weil du einen Fehler gemacht hast, que vous ne pouvez pas être utilisé par Dieu. dass der Herr dich nicht nutzen kann. Ceux qui sont utilisés par Dieu Diese, die der Gott ne benutzt, sont pas des personnes parfaites. sind keine perfekten Menschen. Alors ce soir, j'aimerais dire à quelqu'un Deswegen möchte ich heute Abend einer Person sagen, que Dieu peut t'utiliser. Gott kann dich
dich benutzen. Tu es un bon candidat pour que Dieu fasse de grandes choses Du avec bist ein toi. guter Kandidat, damit der Herr aus dir große Dinge tut. Et si tu es ici ce soir, Und wenn du heute Abend hier vor Ort bist, ce n'est ni un accident ni un hasard. es ist kein Zufall. C'est parce que Dieu a un plan merveilleux pour toi. Es ist, weil der Herr einen wundervollen Plan mit dir hat. Et aujourd'hui, il a voulu dépouiller toute forme de culpabilité de ta vie. Und heute wollte er jedes Schuldgefühl aus deinem Leben herausnehmen. Afin qu'à partir d'aujourd'hui, Damit ab heute une nouvelle page s'ouvre dans ton livre au nom de eine Jésus. neue Seite sich öffnet in deinem Buch. Et que tu puisses rentrer dans la destinée qu'il a préparée réellement pour toi. Und dass du in die Verheißung hineingehst, die der Herr in Dans le Wahrheit nom für de dich Jésus, je vorbereitet hat. prie que la bénédiction de Dieu vous accompagne. Im Namen des Christus bete ich, dass die Segnung des Je Herrn euch prie que le bonheur et begleitet. la grâce vous accompagnent. Ich bete, dass die Freude und die Gnade euch begleitet. Je prie que votre vie ne soit plus jamais la même à partir de ce soir. Ich bete, dass ab heute Abend euer Leben nicht mehr das gleiche Que ist. tout ce qui était bloqué s'ouvre au nom de Jésus. Dass alles, was blockiert war, sich öffnet im Namen Jesus. Que tout ce qui avait des limites dans vos vies, Überall, wo Grenzen gesetzt wurden in eurem Leben. à partir de ce soir, cela se décante au nom de Jésus. Ab heute Abend gibt es keine Grenzen mehr für euch im Namen Je Jesus prie que Christus. vous expérimentiez Ich bete, les grâces qu'il y a dans ce pays. dass ihr die Gnaden erfährt hier in diesem Land. Même si peut-être vous êtes d'origine africaine, Auch wenn du ein Afrikaner bist aus deiner Herkunft, que les combats de l'Afrique ne vous suivent pas ici au nom de dass die Jésus. Kämpfe deines Herkunftslandes nicht Je nach hier prie dans le nom de verfolgen. Jésus Ich bete im Namen Que vous Jesus, fassiez la différence dass ihr dans den Unterschied macht vos lieux de travail. auf euren Arbeitsplätzen. Peu importe la couleur de la peau que vous avez, Egal welche Hautfarbe ihr que habt, dans ce pays in diesem Land, où vous êtes peut-être une minorité, wo ihr vielleicht eine que Minderheit vous fassiez seid, la différence ihr au nom de sollt den Jésus. Unterschied machen im Namen Que la Jesus. bénédiction de Dieu vous Dass accompagne. die Segnung des Que la Herrn euch faveur de Dieu begleitet, vous dass die accompagne. Gunst des Herrn euch begleitet Et que l'ennemi ne puisse jamais vous vaincre au nom de und Jésus-Christ. dass der Feind euch niemals besiegt im Namen Jesus Soyez Christus. bénis au nom de Jésus. Seid gesegnet im Namen Jesus. C'est dans le nom de Jésus-Christ que j'ai ainsi Im prié. Namen Jesus habe ich gebetet. Ensemble, nous disons Amen. Und gemeinsam sagen wir Que Dieu vous Amen. bénisse. Gott segne euch.